ar gyfer y diweddaraf o Etholiad 21. Pnawn da, chroeso nôl at hynny. Da ni nôl am fwy ar ôl diwrnod da i'r blaid lafer ddoe. Mi rydyn ni'n disgwyl y canlyniadau olaf o ddwy ranbarth bydd yn rhoi'r darlun llawn i ni ynglyn â phwy fydd holl aelodau Senedd Cymru. Mae plaid Mark Drakeford un sedd yn bryn o gael mwyafrif clir. A fydd o'n dewis llywodraethu ar ben ei hun felly, neu a fydd o'n chwilio am gefnogaeth gan blaid arall. Digon i'w drafod ar ail ddiwrnod canlyniadau Etholiad 2021. Mae'n anodd i ffindio y seddi ola i creu llywodraeth gyda mwyafrif, ond dyn ni ddim yn gwybod eto. Ymlaen. Hoffwn i wedi gweld mwy o gynnydd, dim oherwydd y blaid, ond oherwydd Cymru ac oherwydd y bobl dwi wedi sgyrsio gyda nhw ar draws Cymru sy'n edrych am obaith newydd. Dwi'n credu mae agenda gyda'r ceidwadwyr dros Gymru nawr i fod yn opposition gryf i beth bynnag sydd yn digwydd yn pwy fydd yn y llywodraeth, falle fe gewn ni weld. Mae o'n drist bod ni'n colli Brycheiniog a Sir Fed, ond chi'n gwybod oedden ni gweithio galed yna. Ia, mae triawd y buarth. Dyma ni, da ni nôl wrth y ddesg yn barod am ychydig oriau. Rhyw 2 awr falle, ond pwy a wyr, fallaeth i'n hwyrach o gnoi cil pellach ar y tirlun gwleidyddol. Ac mi fydd na ambell un yn dod ato ni i drafod hefyd, ac mi fydd na sgwrsio wrth gwrs efo Rhodri, sydd wedi ffeindio cartren newydd dros nos. Lle wyt ti, Rhodri? Wedi cilio rhag y glaw, neu di ddim yn meio i am hynny. Nid ar y teras felly fyddwn ni'n trafod heddi, ond yn hytrach clonc yn y cwtch fan hyn. Mae yna lwyth o westeion unwaith eto'n galw heibio i ystyried yr heriau ar gyfer llywodraeth nesaf Cymru. Dyfodol y gwasanaeth iechyd a rhai o'n gwyliau pwysica ni hefyd, enghraifft yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae yna ganlyniadau pwysig yn yr Alban wrth gwrs yn ogystal ac yno mae Owain Evans. Ie, yn yr Alban mae gobeithio yr SNP am fwyafrif clir yn y fantol. Mae yna ddigon o ganlyniadau i ddod yma fydd yn rhoi darlun cliriach i ni erbyn heno. Ond un peth sydd yn sicr yw mae'r SNP fydd yn llywodraethu yma am dymor arall a Nicola Sturgeon yn brif weinidog. Fe fydd yna fwyafrif, mae'n debyg hefyd gan bleidiau sy'n cefnogi annibyniaeth a bydd rhaid i Boris Johnson ymateb i hynny. Mae wedi dweud yn barod nad nawr yw'r amser i gynnal ail referendwm. Fe fydd yna gwestiynau yn parhau yn dilyn y canlyniad yma yn yr Alban a'r mwyaf ohonyn nhw gyd yw'r un am ddyfodol, y Deyrnas Unedig. Ia, diolch Owain, ac mae yna gyfri mewn 2 ranbarth ar ôl, rhanbarth canol de Cymru a dwyrain de Cymru. Ac nôl yn y bari y pnawn yma, mae Aled Hyw. Aled. Helo, pnawn da i ti Bethan, croeso nôl i neuadd goffa'r bari. Os na deimlad o déjà vu, os na deimlad o chydig bach o Groundhog Day. Wel, jyst i brofi bod pethau'n wahanol. Edrych dros yn ysgwyddi, mae'r papurau sydd fan hyn yn cael eu cyfri heddi yn rhai gwyn. Papurau yr rhanbarth canol de Cymru, rai porffor o ddo yma ar gyfer yr etholaeth. Iawn, dyn ni'r coffa o'r system. 8 etholaeth yn rhan o'r rhanbarth fan hyn, y Beder yng Nghaerdydd, Bro Morgannwg, Cwm Cynnon, y Rhondda a Phont y Pridd. Felly, yr 8 yna'n chwarae mewn i'r jigso i ddewis 4 cynrychiolydd, 4 sedd fan hyn. Tro diwetha, roedd yna 2 sedd i'r ceidwadwyr, 1 i Blaid Cymru ac 1 i UKIP. Nawr mae y ceidwadwyr am gadw gafel ar y 2 i harweinydd nhw Andrew R.T. Davies i ar ben y rhestr fanna. Plaid Cymru yn gobeithio cipio 1 arall. Rhys Ap Owen sy'n ar ben i'r rhestr nhw a Heledd Fychan yn ail ar y rhestr. Mae hi newydd gyrraedd ac yn crwydro'r llawr o dditano i fi fan hyn. Nawr ten, pryd gewn ni ganlyniad, fe sy'n addo hyn i chi drwy'r prynhawn ddoi Bethan ac ymddiheuriadau am hynny. Ond y diweddaraf yw, y gewn ni canlyniad medden nhw
cyn 2 o'r gloch. Safwch ar yr awyr o leia tan hynny. Croeso I ganolfan hamdden Glynebwy yma ar gyfer y cyfri yn nwyrain de Cymru. Nawr, mae lot yn dywelwch yma ar hyn y bryd o gymharu a ddoe, a dyn ni yn disgwyl canlyniad o fewn yr awr nesaf, o bosib o fewn yr hanner awr nesaf. Nawr, o ran yr ymgeiswyr, mae'r ceidwadwyr Cymreig yn gobeithio ennill o leiaf 1 sedd yma, Laura Jones sydd ar frig y rhestr iddyn nhw. Os nhw'n llwyddo I ennill 2 sedd, yna Natasha Asca yw'r ail ymgeisydd. Plaid Cymru, wel, prif ymgeisydd nhw ar gyfer y rhestr rhanbarthol yw Deledu. Os maen nhw'n llwyddo I ennill 2 sedd, yna Peredur Griffiths yw'r ymgeisydd iddyn nhw. O ran y pleidau eraill yma, yn nwyrain de Cymru, wel, mae'r blaid werdd yn eitha hyderus o bosib nawn nhw ennill 1 sedd a'r ymgeisydd yw Emilia Womack. Wedyn o ran y pleidiau eraill, wel, mae'r blaid UKIP. Dyn ni ddim wedi gweld Neil Hamilton yma eto, na chwaith Mark Reckless o'r blaid Abolish. Ond pwy a wyr Bethan o fewn gobeithio yr hanner awr nesaf fe gawn ni'r canlyniad. Dyn ni yn disgwyl o cyfrif 1 ardal sef Torfaen. Ni wedi cael y canlyniadau o Gasnewydd, Sir Fynwy, Caerffili, Blaenau Gwent. Felly 1 sydd ar ôl a gobeithio gawn ni'r canlyniad cyn bo hir. Gobeithio wir. Ben a Galed yn llawn a ddewidion. A ni'n ar yr awr tan 2 I fod. Falla tu hwnt I hynny, ond gobeithio bod nhw'n prysuro wrth gyfri yn y ddwy ranbarth. Reit, cyn I ni ddechrau ar y trafod, dwch I ni atgoffa'n hynna'n o'r canlyniadau hyd yma. James, sut mae'n edrych ar hyn o bryd? Wel, Bethan, dewch I ni ddechrau drwy edrych ar y Senedd fel y gymau hyd yma fe, a dewch I ni edrych nawr ar y wal ganlyniadau fesul plaid. Yn amlwg, y blaid lafur yw'r blaid fwyaf. Y ceidwadwyr yn ail, Plaid Cymru yn drydedd, 1 sedd, unwaith eto i'r democratiaid rhyddfrydol, fel ni'n gwybod, 8 eto I ddod. Am edrych nawr ar y mapiau etholaethol a rhanbarthol, a dyma sut mae llafur yn ennill gymaint o seddi yn y Senedd yma I Caerdydd. Maen nhw'n ennill trwch o seddi etholaethol. 7 sedd ar 20 iddyn nhw ar y map etholaethol, 2 sedd rhanbarthol, nathon nhw ychwanegu sedd yng Ngogledd Cymru y tro yma. Sedd i'r democratiaid rhyfeddol yng Nghanolbarth a Gorllewin Cymru, 2 sedd I Blaid Cymru a ceidwadwyr yng Ngorllewin De Cymru, 2 sedd i'r ceidwadwyr yn y Gogledd hefyd. Ond dwi eisiau canolbwyntio nawr ar y map etholaethol I ddechrau gyda. Dewch I ni edrych ar ganrannu'r pleidlais ar gyfer y wahanol pleidiau, fel ni'n gweld llafur ymhell ar y blaen, ond dewch I ni edrych ar y newid yn y canrannau ers yr etholiad diwethaf yn 2016, a bydd ni'n gweld bod y blaid lafur a'r ceidwadwyr wedi cynyddu pleidlais o 5% yr un, efallai bod hynny'n esbonio pam bod llafur wedi gallu cadw nifer o seddi ar ôl y ceidwadwyr yn gobeithio I cipio oddi wrthyn nhw. Mae'r ddwy blaid wedi mynd lan 5% ar draws y wlad yn gyfan gwbl. Ond fe wnaeth 2 sedd newid dwylo yn yr etholiad yma, gan ddechrau yn Nyffryn Clwyd. Nawr, mi oedd y ceidwadwyr yn gobeithio cipio nifer o'r seddi lan fan hyn yn y Gogledd Ddwyrain oddi wrth y blaid lafur, ond dim ond Dyffryn Clwyd maen nhw wedi ei chymryd. Mwyafrif bach iawn, 366 o bleidleisiau, sydd nath nhw'n wneud hynny, wel, cynnydd o 5% yn y bleidlais. Nawr, bod y blaid lafur wedi colli yn Nyffryn Clwyd, fe nath nhw gipio sedd y Rhondda. Mwyafrif sylweddol iddyn nhw yn y Rhondda erbyn hyn. Drychwch ar y newid yng nghanran y bleidlais oddi wrth Blaid Cymru tuag at y blaid lafur, newid sylweddol yn fyna. Ac yn olaf, Brycheiniog a Sir Faesyfed. Nawr, dyma oedd yr unig sedd oedd gan y democratiaid rhyddfrydol yn y Senedd ddiwethaf. Maen nhw wedi ei cholli hi am y tro cyntaf, mwyafrif, wel, iachus iawn i'r ceidwadwyr yn dydy, a drychwch, dyma beth sydd wedi digwydd ym Mrycheiniog a Sir Faesyfed, ac mae sawl sedd arall, mae pleidlais y democratiaid rhyddfrydol wedi dymchwel yn gyfan gwbl. Nawr, sut all lafur llywodraethu? Wel, allan o'r 60 sedd, yn amlwg mae gyda nhw union hanner, felly mae angen croesi'r lefel yma, 31 sedd I cael mwyafrif pur, ond fe allai lafur llywodraethu yn rhwydd gyda 30. Tase Mark Drakeford eisiau bach mwy o hyblygrwydd, efallai fydde fe'n codi'r ffôn I Jane Dodds, aelod o'r Democratiaid Rhyddfrydol, arweinydd y blaid yng Nghymru yn dweud falle llwn ni gweithio gyda'n gilydd, cytundeb fan hyn y fan draw ar wahanol bethau, cyllidebau ac yn y blaen, falle bydde'n neud yr un peth gyda Plaid Cymru. Ac mae gyda fe'r opsiynau I allu weithio gyda'r ddwy blaid yn fyna, felly mae Mark Drakeford mewn sefyllfa cryf iawn. Dewch I ni edrych ar be, os ni'n ychwanegu Plaid Cymru
at y blaid geidwadol. Oedd hwn byth yn mynd i ddigwydd, y ddwy blaid yn dweud bydden nhw byth yn gweithio gyda'i gilydd, ond mae jyst yn tanlinellu, bod ambell i ganlyniad eto i ddod, pa mor bell y tu ôl gallu llywodraethu mae'r ddwy blaid yma. Mae'r llafur yn gryf lle maen nhw ar hyn o bryd. Ac yn olaf, dwi eisiau edrych ar y nifer o bobl nath bleidleisio, ran y canran yr etholwyr. Nawr, cyn hyn, 46% ym 1999 oedd yr uchafbwynt, mae wedi mynd yn uwch o drwch blewyn. Ac o ystyried y flwyddyn lle mae gymaint o ymwybyddiaeth o ddatganoli ni wedi gael ac ati, fydd nifer yn siomedig iawn gyda'r canrannau hynny. Ie, James, diolch o galon. Wel, dewch i ni drafod rwan, a well i fi gyflwyno chi'n fwy ffurfiol na mwm cwac am me. Yr athro Richard Wyn Jones yn ei ôl, a Betan Powys, pleser cael chi nôl efo ni. A croeso hefyd i Cathy Owens, ymgynghorydd gwleidyddol. Noson dda i'r blaid lafur, wedi gweithio efo Rhodri Morgan wrth gwrs yn agos iawn, ond sut ydych chi'n teimlo bore yma? Ie, noson dda, ti'n bach o syndod, dwi'n meddwl, achos oedd arolygon barn yn eitha gyson yn dweud bod lafur yn mynd i ennill rhywbeth fel 35-36% ynglyn â'r niferoedd, wedi gorffen gyda bron 40. Ond ddim hap a damawn yw hynny, dim look yw hynny. Mae llafur wedi ennill bob Etholiad ni wedi cael ers dechrau'r Senedd. Ac wrth gwrs, y cwestiwn mawr heddiw ydy, a fydd Mr Drakeford yn mynd ar ei ben ei hun, ac oeddech chi yna wrth ochr Rhodri Morgan mewn llywodraeth leafrifol, oedd hi'n anodd siŵr o fod yn ddyddiol i sicrhau'r bleidlais. Be fyddech chi'n cynghori Mr Drakeford? Wel, mae'n lan i fe, ynddo fe. Ti'n gwybod? Mae'n mynd i cymryd pethefnos i'n meddwl amdano fe, falle wythnos i ddau, a jyst dim rhaid i mi wneud dim byd ar hyn o bryd. Mae ganddo fe'r 30, felly un mwy na tro diwetha. Felly, jyst dim rhaid i mi wneud cymlaid, mae hwnna off the table dwi'n meddwl, jyst dim rhaid i mi wneud del hyder sylweddol. Efallai bydd e eisiau rhyw fath o sefydlogrwydd mwy na sydd ganddo fe ar hyn o bryd, ond mae ganddo fe mwyafrif gweithiol nawr. Falle bydd e'n neud deal jyst ar y cyllideb, falle. Mae'n medru masnachu gyda ddau blaid i wneud hynny. Jyst dim rhaid i fe wneud unrhyw beth mwy na hynny. Ond dwi'n siŵr fydd e eisiau wneud rhywbeth, achos bydd eisiau fe roi tim bach o ffocws ar adferiad, ar pandemig a beth sy'n digwydd, a dim ar wythnos i redeg rhyw fath o mwyafrif fel hynny. Felly, mae Mark eisiau gweithio gyda bobl eraill hefyd, ond does dim rhaid i fe. Richard, be fydd o'n wneud? Mewn pandemig, fydd o'n cymryd bethefnos i feddwl, neu fydd rhaid bod yn gynt na hynny? Na, mae'r system yn hawdd iawn geith o'i enwebu yn brif weinidog. Mae'n mynd i fod yn brif weinidog. Mae gen efo'r moethusrwydd amser. Yes, of course. Dyma'r beth sy'n wahanol tro yma. Mae o'n gallu cymryd i amser, mae'n gallu pwyso mesur, falla cael amball i sgwrs bach i weld sy'n mae'r gwynt yn chwythu. Rwy'n ni beidio cymryd yn ganiataol y bydd y gwrthbleidiau sydd yn... Falla fydd yr Jane Dodds, da ni'n deud, wel, falla fydd hi jyst isio rhywbeth i fod yn berthnasol ar y llaw arall. Mae nhw mewn argyfwng enfawr, wedi bod yn gi bach i'r blaid lafur yn syniad da, ac eto mae Plaid Cymru efo pen yn ei plu, ynddo. Ond i mai, falle bydd yna un problem, wrth gwrs. Mae rhaid i ti sicrhau bod y llywydd yn dod o plaid arall. A falle bydd, wel, dwi'n ddim yn siŵr bydd Plaid Cymru yn stopio hynny, stopio Elin fod yn llywydd eto. Ond i bai fod hynny'n digwydd. Chi'n dychmygu, byddai'n llawer gwell gan Blaid Cymru ar y pwynt yma ar ôl y diwrnod gaethon nhw ddoi bod nhw'n cadw Elin Jones yn sedd y llywydd, yn dyfe? A'r gwir yw, a chymod, dwi'n gallu gweld Jane Dodds yng nghil fy llygad, wath i fi gyfadde i gweld hi yn ymateb i Cathy Owens. Ond chymod, a hynny, a gaffo parch i Jane Dodds sydd wedi cael sedd yn y Senedd, dydy'r pris ddim yn mynd i orfod bod yn uchel nac ydi o ran Llywodraeth Lafur i gynnig rhywbeth iddi felly. Ond mae'n fater gwahanol iawn i wneud... Da ni'n siarad amdani. Croes ato ni, Jane Dodds, da chi yn gwylio ni fan hyn, croes ato ni. Ia, llongychiadau, da chi ar y rhestr, gafo chi fewn o drwch blewyn, fel plaid, da chi dal yna yn y Senedd. A'r cwestiwn cyntaf, da chi wedi hen arfer efo'r cwestiwn yma. Os ydy Mark Drakeford yn codi'r ffôn, be di'r pris?
Wel, dwi ddim yn gwybod os pris ydy'r gair iawn I ddeud y gwir. Chi'n gwybod, dyn ni eisiau gweithio I gweld beth sy'n gorau ar gyfer y bobl yng Nghymru ac yn fy lle ar gyfer gorllewin a canolbarth Cymru wrth gwrs. Ond mae o'n wir, mae'r rhyddfrydwyr wedi gweithio gyda partïoedd eraill dros y blynyddoedd I gwneud yn siŵr bod polisïedd ni yn cael lle yn y Llywodraeth a cael lle I bobl dros Cymru. Felly, na ni weld, mae o'n gynnar iawn, I ddeud y gwir, yn yr holl broses. A ie, dyn ni'n agored I gweld beth sy'n digwydd. O reit, dych chi'n mynd cael drws felly. Ac eto, o ran trafod ac edrych yn ôl ar y glymblaid efo David Cameron, mae gennych chi gwylydd o hynny yn does, a dych chi wedi ymddiheiro am hynny. Falle byddai'n well I chi aros yn gwbl annibynnol, yn aelod newydd, ac yn rhydd I fynegu barn ac I ail adeilad eich plaid eich hun. Pam agosau at blaid arall ar ôl llosgi bysedd tro diwetha? Ie, mae hynny'n wir iawn. Yn fy marn I, byddai byth yn cytuno efo clymlaid eto. Mae rhaid I ni, chi'n gwybod, edrych ar beth sy'n peth gorau I bobl dros Cymru, edrych I weld beth sy'n am ddigwydd. Dwi wedi clywed, siŵr o fod, mae llafur eisiau symud ymlaen yn gyflym I cael pethau yn y le. Mae gennym ni, chi'n gwybod, mae gennym ni pethau sydd angen gwneud mewn frys. A felly na ni weld, mae o'n gynnar iawn yr holl beth, ond ddim glymblaid o gwbl. Dwi'n sicr o hynny. Reit, rhyw fath o edrych ar bob dim yn ei dro, ie. Ond o edrych ar etholaeth Brycheiniog Maes Yfed, cyn etholaeth Kirsty Williams, wrth gwrs, a'r bleidlais wedi disgyn chwarter, 25%. Pam, dych chi'n meddwl? Wel, mae'n anodd iawn deud prynhawn y dydd yma, a dyn ni'n dris iawn colli'r sedd yna. Chi'n gwybod, mae wedi bod yn sedd ar gyfer y barti a'r rhyddfrydwyr cyn hynny, a dyn ni'n dris iawn. Pobl wedi gweithio'n galed, a ddim yn hollol siŵr be oedd y rheswm. Cofiwch, just dros flwyddyn oedd Brycheiniog a Sir Yfed fel dwi'n gwybod, yn pleidleisio I cael toriad I fewn eto efo Brexit. A falle bod na dal hynny dros yr etholiad yma. Ond dydyn ni ddim yn hollol siŵr, a mae rhaid I ni cymryd cam yn ôl a gweld be ddigwyddodd. A'r rheswm arall ydy hyn, bod Kirsty Williams wedi bod yn aelod o'r Senedd Poblogaidd iawn, a pawb yn gwybod enw hi, pawb yn gwybod rhywbeth oedd Kirsty'n gwneud dros Brycheiniog a Sir Yfed, a mae o'n anodd iawn cario ymlaen efo hynny ar ôl I rhywun fel Kirsty sefyll lawr. Felly, dwi'n credu oedd hynny'n reswm, ond yn ei weld cymryd cam yn ôl a gweld beth ddigwyddodd yna. Wel, Jane Dodds, llongychadau chi yn bersonol, a diolch am ymuno ni ar y rhaglen. Dewch ni weld canlyniad, rhestr canolbarth a gorllewin Cymru ddoth yn hwyr neithiwr, sef canlyniad nath ganiatáu I Jane Dodds fynd i'r Senedd, a dyna ni, yr aelodau ar y rhanbarth honno, Eluned Morgan, Joyce Watson ar ran y blaid lafur, Jane Dodds ar ran y Democratiaid Rhyddfrydol, a Kevin Campbell I mewn ar gyfer Plaid Cymru. Felly llafur oedd a dwy'n cadw dwy, UKIP yn colli un, a mi oedd gan Blaid Cymru un, sef Helen Mary Jones o'r blaid. Yn ddiddorol am yna, Bethan, ydy pa mor agos oedd I lafur gael drydedd set a i'r Democratiaid Rhyddfrydol ddiflannu'n gyfan gwbl. A maen nhw wedi cael, a mi wrth gwrs, ta'r llafur wedi cael tair sef, bydda hwnna'n newid natur y drafodaeth bore yma, ond mae o'n codi'r cwestiwn sylfaenol iawn yma. Dwi'n meddwl, a bod parch yn gwrando ar Jane Dodds bod nhw'n gwybod yr atab, ydy lle maen nhw'n mynd rwan, beth ydy pwrpas y blaid honno. Mi oedd na waddol, mi oedd na draddodiad yn y canolbarth sydd wedi mynd ar chwal, a mae'n anodd iawn gweld nhw'n ailgodi y fyna. Mi oedd na draddodiad yn llefydd fel canol Caerdydd, mi oedd na'r gryfder yn Abertawe yng Nghasnewydd. Mae hwnna di mynd. So, be fydda Lloyd George yn ei ddeud? Be maen nhw'n gynrychioli, be di'w pwrpas nhw, be di'r llais, be maen nhw'n ychwanegu at y drafodaeth nad oes a neb arall yn ei wneud. Allwch chi ddweud yn gallwch chi, mi oedd na un, a ma na un,
Ond dydy hynny ddim yn adlewyrchu reality nac di. Mi oedd na un, oedd yn un gref, oedd yn dal ardal gref, oedd yn ganolbwynt i fedru adeiladu, oedd hi yn y llywodraeth, oedd hi'n wyneb cyfarwydd. Dydy cael sedd ar yr rhestr gyda wyneb sy'n gyfarol newydd i bobl, jyst ddim yn mynd i fod yr un dynamig na di o ran y blaid a lle mae hi'n mynd. Ie, Cathy, ydych chi eisiau dod mewn yna? Wel, hefyd, mae'r sylfaen mae'r Blaid Lafur wedi creu yma, 35 i 40 fel canran. Mae dim digon o le i bobl eraill, dwi'n meddwl. Achos mae'r Blaid Lafur dros yr 20 mlynedd diwetha wedi gwneud digon i fod yn digon annibynnol, yn digon Gymreig, fod yna dim digon o le falle ar gyfer y cenedlaetholwyr, llai o le wedyn ar gyfer y democratic gwyddbydol falle. A mae hwnna'n, eto, ddim look mae hynny. Arweinyddion iawn, polisïau iawn, gwerthoedd iawn, system iawn. Maen nhw yn dechrau tyngu llw yr aelodau newydd. Dwch ni glywed Mike Hedges, dwi'n meddwl, dydd un o'r cyntaf i dyngu llw, Dwyrain Abertawe yn aelod ers 2011. Dyma fo. I, Michael John Hedges, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty the Queen Elizabeth, her heirs and successors, according to law. So help me God. Ie, dyna ni. Mi oedd o'n gadeirydd y pwyllgor newid hinsawdd. Pwy a wyr pwy fydd y cadeiryddion nhw, a dyma nhw yn cywio gyda 2 fetr wrth gwrs i dyngu i llw yn y Senedd. Da ni'n gyfarwydd â'r broses, mae'n edrych yn wahanol iawn y tro yma wrth gwrs, ond mi fydd na lwyth o wynebau newydd yn bydd. Bydd, ac yn clywed rhai o'n i'n wrth i. Mae'n gret yn dydi, a mae'n gret o Jane Dodds, mae'n y ddynes arall yn y cynulliad, dynes arall sy'n siarad Cymraeg, os sy'n barod i gyfathrebu yn Gymraeg a thrafod yn Gymraeg, mae hynny'n gret yn dydi. Ond diwrnod prysur i man o'n Antoniati fyna yn y Senedd, achos mae yna nifer o wynebau newydd, ac oedd clywed rhain nhw'n wrthi'n siarad bore yma, chi'n cael y cynnwrf, chi'n cael sioc hefyd y bore wedi'r canlyniad yn dyfe bod nhw'n sylweddoli beth sydd o'i blaenau nhw. Ond fi'n credu bod nhw gyd hefyd yn ymwybodol, a waith i ni ddweud eto, chymod, natur cwbl naturiol, greddf Mark Drakeford yw bod yn gyd syniol, yn dyfe, dyna natur y dyn, chymod, yn ogystal â'r gwleidydd. Felly dwi'n siŵr y byddai'n cymryd amser, a dwi'n siŵr bydd y criw newydd ma'n cael amser i setlo lawr cyn neithiwr ddim byd. Fi dal i feddwl fod sŵn bore yma oedd bwrw ymlaen i wneud y job, ond nid sgubo'r pleidiau eraill i'r naill ochr, ond cydweithio, yn dyfe, jyst yn uniol mae hynny'n olygu. Mae'n gystadleuol, dydy Mark Drakeford. Mae'n gyffral yn andoes. Mae pawb yn meddwl bod... Mae'n lwythol iawn. Dwi wastad yn ffeindio'r diwrnodau ar ôl etholiad yn ddiddorol. Os da chi'n cael y cyfuniad o'r storia personol, chymod, y drama, mae yna rai bobl yn mynd i fod yn eithriadol o drist heddiw, mae yna bobl eraill yn gyffroes, mae yna staff sydd wedi colli swyddi, mae yna bobl yn gorfod dysgu am ryw fyd newydd, a wedyn mae gennych chi wedyn ar lefel uwch, mae gennych chi'r cwestiynau strategol mawr yma ynglyn â be mae'r pleidiau yma'n mynd i wneud, sut maen nhw'n mynd i ddehongli'r canlyniadau yma. Chymod, yn edrych ar y canlyniad, mi allwn ni weld sefyllfa lle mae'r tair prif blaid wedi cynyddu yn iseddi. Ac eto, yn fy marn i, mae yna 2 ohonyn nhw wedi colli. A felly, ydych chymod, ond sut maen nhw'n mynd i ddehongli hynny? Ydyn nhw'n mynd i beswadio hynny'n yn y bon, o, da ni wedi gwneud yn iawn, ydy Plaid Cymru a'r cydwadwyr yn mynd i ddweud na oedd o'n iawn yn y diwedd, neu ydyn nhw'n mynd i wynebu reality, sef yn y 2 achos bod o'n ganolyn siomedig. A mae'n hawdd bod yn syniol pan chi'n ennill drwy amser, yn dwi? Mae yn hawdd bod yn gydsyniol bryd hynny. O, ie. Ond mae'r personol a'r strategol yn rhyngweithio mewn ffyrdd diddorol sydd ar ôl etholiad. Ie, a gen i wybod mwy am y pleidiau llai yna, abolish a reform, diwygio, pawb gan i wybod hynny yn... Wrth i ni aros am ganlyniad rhanbarth Dwyrain De Cymru na gwbl allweddol. Reit, da ni'n mynd i fynd draw at Rhodri, ddim ar y teras trafod, dim mwy. Ti di enwi at Rhodri, lle wyt ti? Cwtch Cloncan yw hwn. O, Cwtch Clonc. Llai weid bod chi'n edrych yn ffres iawn chi'ch tri fel bod chi wedi cysgu mewn studio trwy'r nos. Da iawn chi. Croeso ato ni fan hyn i'r cwtch Mawen Iorwerth yma sy'n lawfeddyg orthopedig. Etholiad Covid, oedd yr etholiad yma, i ni gyd yn gytun ar hynny. Felly, Awen Iorwerth, gyda y Blaid Lafur i fod mewn llywodraeth unwaith eto, a fydd gweithwyr yr NHS yn croesawu hynny? Wel, wedi sawl blwyddyn mewn grym, toes na ddim sylfaen gadarn i'r gwasanaeth iechyd wedi cael ei sefydlu. Mae'r pandemig wedi dod ar ben hynny. Y gobaith ydy, wrth gwrs, efo llywodraeth eitha
sefydlog y medrith y Llywodraeth symud syniadau a strategaeth ymlaen. Ond mae'n rhaid cael strategaeth sy'n mynd i gael gweithredu'n syth. Mae yna broblemau dirfawr yn y gwasanaeth iechyd nad oedd yn cael ei hateb cyn y pandemig, ond mae'r pandemig wedi dod ar ben hynny. Dewn ni mlaen at hynny, ond mae'r canlyniad ddoe, y canlyniadau sy'n dal i ddod mewn yn seil bendith i'r ffordd yma'r Llywodraeth a Mark Drakeford wedi delio gyda'r pandemig? Wel, dwi'n meddwl bod yr etholiad wedi dod ar just yr adeg cywir i'r Llywodraeth oedd mewn grym ar y pryd, achos mae pethau'n dechrau edrych i fyny. Wrth gwrs, ysa'r etholiad wedi cael ei gynnal yn mis Ionawr lenni, enghraifft, fysai'n dra gwahanol. Mae pethau wedi dechrau agor fyny, mae'r broses o frechu yn mynd yn dda iawn. Ac wrth gwrs, fel mewn bywyd, ydych chi'n anghofio mae pethau drwg pan mae pethau mynd yn dda. Pethau fel problemau efo cael systema profi, y problemau efo'r PPE, y problemau efo peidio cael lawr ddigon buan. A mae hynna gyd wedi achosi bywyd a chostio arian. Ond mi gafodd y penderfyniadau i gwneud yn y pen draw, yr hyn i chi'n ei ddweud bod yr amseru wedi bod yn anghywir. Y penderfyniadau yn rhy araf? Y penderfyniadau yn bendant yn rhy araf. A dyna sydd wedi bod yn broblem yn y gwasanaeth iechyd dan y weithdrefn yma. Mae bob dim yn cymryd mor hir i wneud. A wrth gwrs mae eisiau sbio ar y manwl, wrth gwrs mae eisiau sbio ar y dystiolaeth, ond pan mae'r dystiolaeth yna'n barod, mae'r oedi mae cyn wneud penderfyniad pwysig, fatha nasal a newydd, cael lawr, cloi lawr, mae gyda'n syth, yn costio bywydau fel ni ddim yn cloi lawr ddigon buan i Gymru, a fel ni yng Nghymru ddim yn neud yn siŵr bod pobl yn gwisgo gyda yn llefydd cyhoeddus, enghraifft. Pa newidiadau sydd wedi cael ei gwneud o fewn y gwasanaeth iechyd yn ystod y 12 mis a mwy diwetha sy'n angen parhau yn hw nawr? Wel, mae rai fi ddeud, ar ddechrau pandemig, dwi rioed i gweithio mewn awyrgylch mor bositif. Oedd pawb efo'r, fel ma'n dyn Saesneg, yr can-do attitude. Be ydych chi eisiau fel clinigwyr, fel meddygon, fel nyrsys, fel gweithwyr iechyd, i gael ni drwy'r gyflafan yma, os liciwch chi. A mi nath pethau weithio, nath ni gael systema effeithiol, pethau'n symud yn gyflym. Ac fel da ni'n dod allan o'r pandemig, mae pethau di arafu. Oedd y pandemig wastad yn mynd i orffan, ond dydy'r penderfyniadau a strategaeth i gael ni allan o hynny ddim wedi dechrau. A mae'r amrywiaeth o gwmpas Cymru yn golygu bod pobl hyd yn oed o fewn un bwrdd iechyd efo ffordd wahanol o gael ei trin am yr un pethau. I chi'n poeni am y dyfodol? Dwi yn poeni, dwi'n gobeithio wir bydd na weledigaeth, ond mae'n rhaid ei gweithredu hi'n gyflym. Does nam amser i golli. Da ni yn gwybod, fel ddedodd Senedd Morgan neithiwr, mae yna trydydd ton ar ei ffordd, ond da ni ddim yn gwybod pryd, a da ni ddim yn gwybod pa mae'r ddrwg ydi, felly da ni angen gweithredu rwan i gael ni allan o'r twll da ni yno, yn enwedig fy rhestra aros. A Wynio'r werth, diolch yn fawr iawn i chi. Digon o bwyntiau i'w trafod fyna, Bethan. Ie, yn sicr, Rodri. A dewch i ni ddod â meddyg arall i mewn, Dr Dai Samuel, ymgynghorydd meddygol. Diolch o galon am eich cwmni chi heddiw. Ydych chi'n cytuno fy hynny? Wrth gwrs, etholiad mewn pandemig ydy hwn. Ar flaenoriaeth i'r Llywodraeth nesaf, be fydda hwnna? Ie, dwi'n gweithio da, Wen, a cytuno nifer o pwyntiau mae wedi wneud. Mae'n credu mae wedi bod yn galed dros ben dros y 12 mis diwethaf. Ar y cyfan, dwi'n credu mae fo'n Gethin a Mark Drake wedi wneud y penderfyniadau cywir. Dwi'n cytuno'n llwyr, mae angen llawer o buddsoddiad nawr yn yr NHS yn gyffredinol. A falle un o'r pethau wnaethon ni dysgu mwyaf am y pandemig yw mae angen buddsoddiad sylweddol mewn gwelyau gofal dwys. Heb cynnyddu'r niferoedd y gweliau ITU, byddwn ni wedi cwmpo drosodd yn yr NHS. Felly dyna un o'r pethau. Ond eto, yn dod o ferthyr fy hun, a mae angen buddsoddiad yn y peth eraill. Mae angen swyddi newydd gwahanol i'r arferiad nawr, a mae angen i'r Llywodraeth, fel mae wedi dweud, symud yn gloi er mwyn wneud ni, achos bydd hwnna ond yn achosi mwy o afiechyd ac ati os nad ydy hwn yn cael ei wneud fyd. Felly, be mae hynny'n ei olygu yn ymarferol? Mae'n cymryd 10-15 mlynedd i hyfforddi rhywun fel chi ag Awen yn dydy. Dych chi'n sôn am swyddi rwan, be sy'n bosib?
A dyna'r peth, a mae nifer o'r partïau wedi dweud bydd 1000 o doctoriaid ychwanegol yn dod, a fel chi'n dweud, Bethan, dyw hwnna ddim yn digwydd dros nos. Ond credu mae angen i ni buddsoddi beth sy'n na yn barod. Mae nifer o gweithwyr yn gadael yr NHS, a nid jest achos y profiadau Covid. Cyn ni, oedd y moral yn isel iawn. Felly falle, cynyddu cost a'r tal dyn ni'n cael, ond mae mwy na ni, mae fe'n buddsoddi yn y gwasanaeth yn gyffredinol a wneud i'r pobl meddwl fod nhw'n cael eu parchu. A nid jyst swyddi yn yr NHS, swyddi yn y gymunedau, lleoedd fel y Rhondda, fel Merthyr. Os nad oes pobl yn gweithio, dyn nhw ddim yn mynd i buddsoddi yn yr ardal lleol, mae'r iechyd nhw'n mynd i bod yn is, wedyn bydd mwy o pobl yn dod mewn i'r ysbyty. Ni wedi gweld yn lleoedd fel y Rhondda, y pobl sydd wedi farw achos Covid, achos yr afiechyd oedd na'n barod. A'r gwasanaeth iechyd sydd wedi cynnal ni drwy'r pandemig ac atoch chi rwan, da ni'n troi am yr adferiad yn de. A da chi ar eich gliniau, be all Mark Drakeford gynnig i chi felly? Ai codiad cyflog ydi o? Ai amod y gwaith gwell? Neu ydi o'n rhywbeth llawer mwy na hynny wythnos nesaf? Dwi ddim yn ateb syml a'n credu jyst taflu arian at ni ac at y gwasanaeth, nid yn yr ateb. Ond credu mae angen i'r Llywodraeth nawr fod yn onest iawn efo'r cyhoedd a dweud dwi ddim yn mynd i fod yn bosib i trin pob un o ni, a yn y misoedd hyd yn oed flynyddoedd i ddod. Mae dod dros y pandemig yn mynd i cymryd o leiaf un term o'r Llywodraeth, falle ddwy. A dwi'n gwneud endoscopies a gweld pobl â cancer ag ati, a mae'r rhestru aros cyn Covid o'n nhw'n uchel iawn. Nawr, dyn ni ddim yn mynd i amdopi dan nhw. A mae rhaid i ni fel doctoried fod yn onest, ond hefyd y Llywodraeth a gweithio dan gilydd. A falle newid y fath o targedoedd na cyn Covid i bod yn rhai realistig. Dr Dai Samuel, diolch o galon am ymuno ni. Cathy Owens, portffolio anfarth gyn Fawn Gething. Dwi'n cymryd y bydd o'n parhau yn y swydd? Siwr o fod, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr bod Mark wedi bod yn gweithio ar scenarios wedyn, neu staff falle. Dros yr wythnos neu ddau yn gynt ynglyn â pwy fydd yn y pwy fydd yn gweinidogion yn y cabinet. Mae'n rhaid cael rai newidiadau wrth gwrs. Oherwydd bod rai bobl... Pryd fydd o'n trafod hynny dros y penwythnos neu wedi penderfynu barod? Maen nhw wedi gweithio arno fe yn barod. Falle hanner diwrnod off heddi, chwarae clarinet yn yr ardd, yn yr allotment. Ond wedyn erbyn falle nos y fori, bydd rhaid wneud ambell i penderfyniad terfynol ynglyn â beth sy'n mynd i digwydd nesaf. Pwy sy'n mewn, pwy sy'n allan te? Wel, does dim lot o bobl i newid. Un o'r broblemau gyda'r blaid lafur tro ma, wrth gwrs, oedd y ffaith bod ni wedi ennill lot o seddi tro diwetha. Falle, a pobl dod mewn tro diwetha oedd yn young and thrusting. Maen nhw nawr yn y cabinet. Maen nhw gyd yn hen. Ond mae nifer o bobl sydd na, sydd yn medru dod i mewn i'r cabinet. Wythnos nesna, dim lot. Felly, does dim lot o newid i weld, ond wrth gwrs mae Kirsty wedi mynd, mae David Alba wedi mynd. Felly, mae rhaid cael rai newidiadau. Dwi ddim yn meddwl bydd yn newid iechyd ar hyn o'r byd. Nid nawr i'r amser i wneud. So bydd rhaid newid addysg. Top tip am addysg? Eluned, Jeremy, falle, gan i weld, pwy oer? Rebecca, falle? Rebecca Evans, Ken Skates, falle bydd rwy'n newid hynny ynglyn â'r economi falle, ond i ddechrau i cadw Fawn lle mae wrth gwrs. Iechyd i'r un mawr. Cytuno? Wel, mae Cathy'n hollol iawn. Fi licio'r disgrifiad young and thrusting, mae rhaid i weid. Ond does dim newid mawr os hynny, a mi fydden nhw wedi gwybod o flaen llaw am y newidiadau mawr sy'n yna. Hynny yw nid syndod yw'r rheini am bod pobl wedi colli. Mae yna hen gynllunio wedi bod sy'n ni meddwl am newid y darnau yna yn y jigsaw. Mae Cathy... Mae'n gynnar i drafod cabinet. Mae Cathy mynd i wybod lot mwy na fi ynglyn â pwy sy'n fewn. Mae'n gwybod iawn pwy sy'n mewn, di jyst yn dweud. Ond mae wedi bod lawr yn y bwcis yn barod. Ond be yn gwrando ar y meddygon, beth sy'n eich taro chi ydi, yn amlwg heddiw yn diwrnod i'r blaid lafur Gymraeg ddathlu, ond argol mae yna her fawr yn wynebu nhw, achos mae'r problemau da ni'n clywed amdanyn nhw ar yr angen i wario. Y gwir amdani ydy, mae
Llywodraeth Cymru yn ddibynnol ar y Llywodraeth yn Llundain am gyllid. Os da chi'n edrych ar eu cynlluniau cyllidol nhw, da ni'n mynd yn ôl i austerity 2.0 ynde. Dyna sy'n oni bai bod nhw'n newid eu cynlluniau, mae'n mynd i fod yn dyn. So, anghofiwch am adnoddau ychwanegol mwyn trin yr angen ychwanegol sydd wedi cael ei greu. A mae hwnna, mae rwan, mae llafur yn mynd i, y peryg ydy iddyn nhw bod nhw'n ysgwyddo'r gyfrifoldeb yna yn cael ei gweld ar fai yn delio efo rhywbeth nad oes gen nhw'r adnoddau delio efo. Ar fi'n dod, dwi'n gwybod os allan ni weld y lluniau o'r cyfrin. Dwyrain De Cymru, dyma ni. Declare that the total number of votes given to each party and individual candidate at the regional election in the South East Wales region was as follows. Yr oedd fi Michelle Morris, swyddog canlyniadau rhanbarthol ar gyfer rhanbarth De Ddwyrain Cymru, yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a rhoddwyd i bob plaid ac ymgeisydd unigol yn yr etholiad rhanbarthol yn rhanbarth De Ddwyrain Cymru fel y ganlyn. Abolish the Welsh Assembly Party, 9,995. 9,995. Britain's Communist Party, 606. Plaid Gominyddol Prydain, 606. Welsh Conservatives, 52,323. Ceidwadwyr Cymraeg, 52,323. Gwlad the Welsh Independence Party, 1,841. Gwlad Plaid Annibyniaeth Cymru, 1,841. No more lockdowns, 1,496. 1,496. Plaid Cymru, the Party of Wales, 30,530. 30,530. Propel Wales Need Champions, 924. Propel mae Cymru angen pencampwyr, 924. Reform UK, Change in Politics for Good, 2,756. 2,756. UKIP Scrap the Assembly Senedd, 4,101. 4,101. Wales Green Party, 9,950. Plaid Werdd Cymru, 9,950. Welsh Labour, 85,988. Llafur Cymru, 85,988. Welsh Liberal Democrats put recovery first, 7,045. Democratiaid Rhyddferol Cymru adfywio yw'r flaenoriaeth, 7,045. And the Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 362. 362. Each region is allocated 4 regional seats, and by law I must apply a mathematical formula to determine who obtains those seats. Dyrenir 4 sedd rhanbarthol I bob rhanbarth. Yn ôl y gyfraith, mae'n rhaid I mi ddefnyddio fformula fathemategol I bennu pwy sy'n cael y sedd I hynny. For the first seat, the number of votes cast in the regional election for each party or individual candidate is divided by the number of constituency seats they have gained plus 1. The first regional seat is allocated to the party or individual candidate who is the largest figure after I have performed this calculation. For the second, third and fourth seats, this calculation is repeated, except the votes are divided by the total number of constituency and regional seats already won plus 1. Ar gyfer y sedd gyntaf, caiff nifer y pleidleisiau a fwriwyd yn yr etholiad rhanbarthol ar gyfer pob plaid neu ymgeisydd unigol a'i rhannu a nifer y seddau etholaethol a'i enillwyd ganddynt ac un ychwanegol. Dyrenir y sedd rhanbarthol gyntaf i'r blaid neu'r ymgeisydd unigol sydd ar ffigwr mwyaf ar ôl I mi wneud y cyfrifiad hwn. Ar gyfer yr ail, y drydydd a'r pedwarydd sedd, caiff y cyfrifiad hwn a'i ailadrodd, ond gaiff y pleidleisiau a'i rhannu a chyfanswm nifer y seddi etholaethol a rhanbarthol a enillwyd eisos ac un ychwanegol. The seats a party is entitled to are then filled by the candidates in the order that they appear on the party list.
Caiff y seddi y mae gan blaid hawl iddynt ei lenwi gan yr ymgeiswyr a'n y drefn a maent yn ymddangos ar y rhestr ar y blaid. Having performed the necessary calculations, I therefore declare that the first regional seat is allocated to Delydd non-dual Plaid Cymru Party of Wales. Ar ôl cwblhau'r cyfrifiadau yn rhaidol, rwy felly'n datgan dyrenir y sedd rhanbarthol gyntaf I Delydd non-dual Plaid Cymru Party of Wales. The second regional seat is allocated to Laura Ann Jones, Welsh Conservatives. Dyrenir yr ail sedd rhanbarthol I Laura Ann Jones, Welsh Conservatives. The third regional seat is allocated to Natasha Ashgar, Welsh Conservatives. Dyrenir y drydydd sedd rhanbarthol I Natasha Ashgar, Welsh Conservatives. And the fourth regional seat is allocated to Pryder Owen Griffiths, Plaid Cymru Party of Wales. Dyrenir y bedwaredd sedd rhanbarthol I Pryder Owen Griffiths, Plaid Cymru Party of Wales. Therefore, I give public notice that Delydd non-dual Plaid Cymru Party of Wales, Laura Ann Jones, Welsh Conservatives, Natasha Ashgar, Welsh Conservatives, and Pryder Owen Griffiths, Plaid Cymru Party of Wales, are duly elected as the 4 members for the South East Wales region. Felly rwyf yn datgan... Dyna ni yn cynnwys araith ar y system bleidleisio, yn handi iawn I ni gyd. Yr rhanbarth. Fanna dyna nhw 2 aelod ceidwadol a 2 Blaid Cymru sy'n golygu bod ni yn gweld ac yn deud tai Mark Reckless sydd wedi sefyll dros bob un plaid bron a bod ar yr adain dde. Dwi'n meddwl bod o'n Plaid Cymru na'r Blaid Lafur. Dwi'n meddwl bod hynny'n gwthio pethau braidd yn bell. Ydy, dyna nhw, Laura Ann Jones, Natasha Ashgar, Delydd Dual a Pryder Owen Griffiths yn cynrychioli yr rhestr Dwyrain De Cymru. Ia, difyr ofnadwy, achos os oedd Plaid I Ddymur Cynulliad yn mynd I gael sedd yn y fan honno byddai yn de, Bethan? Ie, a fi wedi dweud neithiwr, oedd neithiwr yn doedd, chymod edrych hi'n hopeless I reckless, wel mae'n dydi. A sawl arwydd o cad, un beth dydyn nhw just ddim yna. A dwi'n meddwl bod yr un o'r pleidiau yn siŵr pa effaith oedd Plaid I Ddymur Cynulliad, y Polish Assembly mynd I gael, chymod, falle o'r pleidiau yna oedd ar yr asgell lle. Dyn nhw just ddim yn siŵr sut nhw'n mynd I wneud. Felly, dyn nhw ddim yna, ond mae hynna hefyd yn ddiddorol o ran y lleisiau gwrthbleidiol, yn dydi. Hynny yw, mae yna lai ohonyn nhw, felly mae yna gyfle iddyn nhw, dyw Plaid Cymru a'r Ceidwadwyr ddim yn mynd I gydweithio, ond llai o flerwch os rhywbeth ar yr ochr honno i'r siambr, felly falle mwy o ddisgyblaeth nag yn sicr oedd yn y Senedd diwetha ar yr ochr honno i'r siambr. A gyda'r fathemateg fel mae hi, mae hynny'n ddiddorol. Wel I fi, mae yna cwestiwn ynglyn â'r bobl oedd yn gwneud yr arolygion barn, oedd yn dweud pob tro maen nhw'n mynd I fod na. Cwestiwn hefyd i'r faint o amser o'n nhw'n gael ar teledu falle ar y radio. I fi hefyd, neis I gweld tipyn o, neis I gael 2 ferch nawr, dwi'n meddwl, yn y grŵp ceidwadol yn y Senedd, achos mae hanes nhw wedi bod yn erchyll ynglyn â ferched, a hefyd neis I gweld Natasha yna, wrth gwrs, y ferch yn dawr lliw yn y Senedd, bydd hwnna'n gret. Mae hwn yn ddiddorol mewn lot o wahanol ffyrdd. Un peth mae o'n cadarnhau yr reality odd yma a bydd y 2 brif blaid wedi gwneud yn well na tro dwytha, sydd yn un o'r pethau rhyfedd pan mae yna blaid fel UKIP yn diflannu o'r system. Mae'r cwestiwn mae Cathy yn ei godi ynglyn â gewch chi ddelio efo pwy sydd wedi bod ar y teledu, ond o ran yr arolygon barn, dwi'n teimlo, mae hwnna'n gwestiwn teg iawn I ofyn a bydd rhaid I bobl fel fi fynd yn ôl ag edrych, achos hynny yw, mae data sydd gennym ni sydd ddim wedi gyhoeddi o 5, 6, 7 wsos yn ôl yn dangos bod y Polish yn gwneud yn dda iawn. Ond mae gennym ni hefyd fodd I weld be ddigwyddodd yn ystod yr ymgyrch. Hynny yw, mi ddaru'r ceidwadwyr wrth gwrs geisio blocio i'r cyfeiriad yna. Mi ddaru llafur oedd gen nhw ymgyrch gowrain iawn yn trio tynnu rhai o'r pleidleiswyr traddodiadol llafur na oedd wedi bod at UKIP, falle bod, falle, da ni'n cweit yn siŵr, ond mae o'n fethiant ymddangosiadol o ran yr arolygon barn, achos mae'r blaid werdd wedi bod yn gwneud yn well na nhw mewn etholaetha, a eto da ni wedi rhoi gymaint o sylw I blaid diddymyn arbennig yn ystod yr wythnosau dwytha. Felly mae rhaid I ni gyd hynna'n holi. Oes na newid wedi bod dros y 2 fis dwytha?
neu hyd yn oed yn y pethefnos tair wsos dwytha, sy'n fwy na phosibl, neu ydy'r ffordd da ni'n deall yr etholwyr Cymreig wrth samplo, sori fod yn boring, ond da chi wedi cael darlith ar dy hont. Byth yn boring, byth yn boring. Ond oes na rhyw... A mae llafur, wrth gwrs, mae'r beth arall yma'r arolwg yn barn ydy maen nhw wedi tan-bolio llafur yn sylweddol. Felly oedd na symudiad reit ar y diwedd i lafur, neu oedden ni wedi colli trwy'r amser. Felly mae gennym ni lot o waith hynna'n holi i ddeall be'n union ydy'r dynamic yr ymgyrch yma. Dewch i ni ddod â Sam Curtis i mewn, aelod Senedd newydd dros Orllewin Caerfyrddin a De Pembro. Llongyfarchiadau. Diolch am ddod ato ni. Yn hapus iawn y bersonol, siŵr o fod, ond o ran perfformiad y blaid ar draws Cymru siom, ie? Na, sa'n credu ni. Dwi'n credu ni wedi gweld plaid wedi delio gyda'r etholiad yn dda, wy'n neges gryf ganddo ni fel plaid, a dwi'n credu fe cyn ar diwedd y broses yma, fydd ddim bosib, bydden ni wedi cael etholiad gorau am blynydde. So ni yn bles, ond hoffwn ni wedi weld fwy o bobl dod mewn yn y gogledd, ond na, yn bles iawn gyda'r sut mae'r plaid cydwadwyr wedi delio gyda hwn. A heb chwalu'r wal goch na yn y gogledd, a wnaethoch chi sgwni frwydro etholiad Saesnig fan hyn a meddwl beth bynnag sy'n gweithio yn Lloegr wneith o weithio yng Nghymru, a dydio ddim yn gweithio na di. Oedd hwn yn etholiad Cymreig iawn yn doedd, a falle bod chi heb ddeall yn ei fel plaid? Sa'n credu ni wedyn yn etholiad Cymraeg ofnadwy yma, a ni'n ei gweld dros Prydain i gyd, pwy bynnag sydd wedi bod yn pŵer fel llywodraeth, maen nhw wedi wneud yn dda. Mae y ceidwadwyr wedi wneud yn hynod o dda yn Lloegr, SNP yn yr Alban a hefyd Llafur wedi wneud yn gryf yma yng Nghymru, a mae hwnnw'n dangos y ffordd mae pobl wedi fod yn hoff iawn o glywed wrtho ei gwleidyddion trwy y pandemig. Mae fe wedi bod yn flwyddyn yn hynod o anodd i bob un, a dwi'n credu mae yna bach o continuity i gael yn ynddi. Sa'n credu ni wedi trial rhedeg etholiad Saesneg yma yng Nghymru. Ni wedi bod yn ceidwadwyr Cymraeg, ond mae fe wedi dangos i ni mae Prydain, y ffordd mae politics yn ddigwydd yn bach yn wahanol rhwng pob un wlad. Ond mae Boris di llwyddo yn Hartlepool, mae di llwyddo i ddymchwel cynghora Llafur, ac eto pan mae'n dod i'r Wrecsam, pan mae'n dod i Fro Morgannwg, dio ddim yn torri drwyol, na di. Ac o ran eich profil chi, Andrew Ati Davies falle, yn broblem? Ddim o gwbl, mae'n bleidlais ni wedi mynd lan, ni wedi cipio Dyffryn Clwyd, yn wneud yn dda yn y gogledd, ond yn union heb ennill pob un ein seddi targedu. Ond ni yn blest ar ffordd mae hwn wedi mynd. Ond yn union bydd rhaid i ni edrych yn ôl nawr a sut fydden ni yn eistedd mewn gwrthwynebiad yn y Senedd, sut ni'n mynd i delio gyda Lafur fel plaid ar ben ei hun, fel llywodraeth ar ben ei hun yn y Senedd. Ond gafwch chi ddim y bleidlais allan, na ddo? Oedd Andrew Ati Davies yn dod dro ar ôl tros, di 3/4 y bobl ddod allan yn 2019 dod allan fi fydd y prif weinidog i bob pwrpas. Dar nhw ddim ddod allan i'ch cefnogi chi tro yma? Ddim digon. We nhw wedi dod mas, ni wedi gweld yn yr orllewin lawr yn orllewin Cyfyrddin a De Sir Benfro a hefyd yn Preseli Pemfro, where bobl wedi ddod mas, where y turnout yn lan, ond ddim digon i ni troi y mantais yn ein ffafrynni, ond ni'n blest da popeth wedi wneud ar neges hyderus wedi ni fel plaid. Sam Curtis, diolch yn fawr. A llongyfarchiadau unwaith eto. Richard? Wel, dwi'n teimlo yn eog braidd yn mynd i ddeud y drefn neu i angytuno fo rwy'n sy'n newydd gael ei ethol i'r Senedd, ond da ni'n gweld yn hyn y dilema fydd gan y ceidwadwyr a Plaid Cymru. Ydyn nhw'n dehongli bod nhw wedi cynyddu nifer y seta fel cam ymlaen, neu ydyn nhw'n dweud, wel, argol fawr, be oedd yn disgwyliadau ni, be oedd yn realistig. A o ran y ceidwadwyr, rhawn ni ddod nôl at Plaid Cymru eto, dwi'n siŵr, o ran y ceidwadwyr, hynny yw, does na amheuaeth maen nhw wedi treulio'r flwyddyn dwytha yn dweud mae pethau'n well yn Lloegr. Dyna ydy'r neges greiddiol y ceidwadwyr yng Nghymru drwy'r pandemig. Oedden nhw'n meddwl fod honna yn mynd i fod yn neges lwyddiannus. Mae honna'n benodol i'r pandemig, ond yn fwy cyffredinol. Ar ôl sefydlu datganoli, mi welson ni'r ceidwadwyr yn ailfrandio fel plaid twym galon Gymreig. Maen nhw wedi newid y brandio yna. Nhw ydi plaid yr undeb. Nhw ydi'r plaid sy'n eisiau plannu Jac yr undeb ar bob tŷ, ar bob twlc mochyn, ar bob clawdd yng Nghymru.
dyna'r ddelwedd maen nhw wedi symud tuag ata fo. A maen nhw wedi cynyddu rhywfaint, dos am amheuaeth yn hynny, ond maen nhw'n bell o rym. Does a ddim llwybr credadwy i'r ceidwadwyr at y rym yng Nghymru bellach. Felly mae'r cwestiwn yn codi, ydyn nhw'n hapus efo hyn, ydyn nhw'n bodloni ar y perfformiad, neu ydyn nhw'n dweud, hold on, falle bod rhaid ni feddwl eto. Reit, da ni am fynd am droi'r Alban nhw'n, achos dwi'n gweld Owain Evans, y tu allan i'r Senedd. Be di'r diweddara, Owain? Ie, Siamai Bethan, dwi am ddechrau os cai gyda rhai o bapurau newydd y dydd sydd yn crynhoi y sefyllfa yma yn yr Alban i'r dim. Scotsman yn dweud fod mwyafrif i'r SNP yn y fantol ar ôl iddyn nhw ennill ambell sedd ddoi. The National, y papur sydd yn gefnogol i'r SNP fan hyn yn dweud i bod nhw ar y ffordd i lywodraethu ac y bydd pleidiau sy'n cefnogi annibyniaeth yn sicrhau mwyafrif yn holi rwyd tu ôl i fan hyn. Ac wedyn yn Scottish Daily Express, maen nhw yn pwysleisio ar y ffaith fod pleidleisio tactegol mewn ambell sedd wedi rhwystro o bosib yr SNP mewn ambell fan. Maen nhw'n dweud hefyd fod hynny'n rhoi Nicola Sturgeon dan rhywfaint o bwysau. Dwi ddim yn siŵr ynglyn â hynny, achos mae hyd yn hyn, beth yw ei gêm o ddwy hanner ar ôl yr hanner cyntaf, mae mantes yr SNP yn un fawr eithriadol. 41 o seddi sydd gyda nhw erbyn hyn, ond fel mae'r papurau newydd yn dweud, mwyafrif clir yn y fantol. Do fe fethon nhw cipio rhai o'i targedau ddoi, fydde falle wedi mynd yn nhw i gyfeiriad mwyafrif clir. Un ergyd yn benodol falle Dumbarton, a honno falle yn enghraifft o ceidwadwyr yn troi at lafur mwyn ceisio rhwystro ar SNP, a hynny yn llwyddo. Ac i ni wedi gweld y gwrthwyneb yn digwydd mewn etholaethau eraill. Ond hyd yn hyn, dyw'r SNP ddim wedi colli un etholaeth. Mae dim ond, a nhw yw'r unig blaid hefyd sydd wedi ennill tair sedd ychwanegol. Nawr fel ni'n gweud, mae'n debygol, mae nhw fydd yn llywodraethu yma ac y bydd ganddyn nhw gefnogaeth y blaid werdd, dwy blaid felly sydd yn cefnogi referendwm arall ar annibyniaeth, felly fe fydd hynny yn bwnc trafod dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf. Nawr dros nos, mae ffigurau o fewn llywodraeth y Deyrnas Unedig, gan gynnwys Boris Johnson ei hun wedi ategu yr hyn mae wedi ddweud o blaen, sef nid nawr yw'r amser i gynnal pleidlais o'r fath neu wthio am referendwm o'r fath. Anghyfrifol a diofal fydde hynny, meddai Boris Johnson, pan i chi'n ystyried effaith Covid ar y wlad gyfan a'r angen, fel mae e'n dweud, iddo dros hynny, ganolbwyntio ar adfer yr economi a'r gwasanaeth iechyd ac ati yn sgil effaith Covid. Nawr, yn ôl Nicola Sturgeon, does dim hawl gan Boris Johnson rwystro nhw rhag gofyn am bleidlais, gofyn am referendwm os mai dyna yw i dymuniad nhw. Ond wrth gwrs mae rhaid iddi hi droedio'n ofalus. Fe fydd hi dan bwysau gan rai o fewn i fflaid i fynd am referendwm cyn gyntaf a phosibl, ond mae'r arolygon o ran cefnogaeth i annibyniaeth wedi bod yn gwegian ychydig dros y misoedd diwetha ar ôl blwyddyn llynedd lle oedd arolygon yn dangos cefnogaeth i annibyniaeth yn gyson dros 50%. Mae hynny wedi gostwng nawr i ryw 45% dros y misoedd diwetha. Ond wrth gwrs mae hynny'n cynnwys rhyw 10% sydd ddim wedi penderfynu naill ffordd neu'r llall. Felly mae amseru yn holl bwysig i Nicola Sturgeon cario y bobl gyda hi os yw i am gael ymlaen i'r wal o ran referendwm annibyniaeth. Nawr, mae yna ddigon o gyfri yn digwydd yma heddi, 79 canlyniad i ddod, 23 etholaeth ar ôl. O'n i'n sôn am y pleidleisiau tactegol, bydd hi'n ddiddorol i weld, a fydd hynny'n ffactor yn rhai o'r etholaethau yma heddi ambell darged arall gan yr SNP allai helpu nhw i gael y mwyafrif na mae'r gwybodaethon yn cydnabod erbyn hyn fod hynny yn anhebygol iawn.
O ran y pleidiau eraill, mae'r ceidwadwyr yn debyg o barhau yn yr ail safle yma o bosib yn mynd i golli rhywfaint o dir. Llafur yn debyg o barhau yn y trydydd safle, eto yn colli rhywfaint o dir. Mae'r gwiryddion yn gobeithio ennill tir, fyddwn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd ar hynny oherwydd y canlyniadau rhanbarthol yn dyfa maes o law. Mae'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi cadw i gafel ar bedair sedd. Maen nhw'n gobeithio cadw'r ddisgyl yn wastad os nad cynyddu, ond o ran plaid Alba does dim disgwyl iddyn nhw wneud rhyw lawer o argraff y tro hwn. Owain Evans, tu allan i'r Senedd yng Nghaeredin, diolch yn fawr i Siom i Alex Salmon, siŵr o fod ddim hyd yma, dim golwg o unrhyw seddi i blaid Alban fanna, felly 50 o seddi wedi datgan yn yr Alban, dyma nhw. Yr SNP yn carlamu ymlaen, ond a fydd na fwyafrif clir i'r blaid. Mwyafrif o blaid annibyniaeth falla, ond i'r SNP. Mae hynny'n mynd i fod yn allweddol dydy mynd ymlaen os ydy mynd am referendwm. Ydy, cwbl allweddol, a ffrinau os oes na fwyafrif sy'n edrych yn andros o dyn, neu mwyafrif chymod gyda'r gwerddion o blaid annibyniaeth. Wrth gwrs, mae'r pwysau mynd i fod yn enfawr ar Boris Johnson. Ond chymod beth sy'n dod, ni wedi pigo'r pwynt yma ddoi, ond jyst i ddatblygu fe fymryn bach. Hynny, fe wedon ni ddoi, mae'r pleidiau sydd wedi bod yn llywodraethu sydd wedi wneud yn dda. Falle ar ôl cyfnod o bandemig, bod na ddiolch iddyn nhw, mae'r hyn maen nhw wedi wneud. Ond dwi'n meddwl bod e'n fwy na hynny, dydy, sef glywon ni Carwyn Jones yn sôn am y logo na sy'n agos iawn at ei galon e o hyd, sef sefyll Cornel Cymru. Ond mae yna rhywbeth yn hynny'n does, sef bod y blaid lafur yng Nghymru wedi wneud yn dda, a mi bod wedi cael ei gweld fel y blaid oedd yn stico lan dros Gymru yn y cyfnod anodd. Yn sicr mae'r peth yn wir am yr SNP sydd wedi darbwyllo pobl yr Alban. Mae hi yw'r blaid sy'n stico lan dros yr Alban. Mae hynny'n golygu felly yn dydy bod ni'n edrych ar y ceidwadwyr yn Lloegr a gweud, dyma chi blaid bellach sy'n cael ei gweld fel yr un sy'n stico lan dros Loegr yn blaid Saesnig. A dwi'n clymu hynny gyda'r sgwrs gyda Sam Kurtz. Hynny yw, falle bod yna dueddiad i rywun drannoeth i weid, wel, ni wedi gwneud yn oreit, ni wedi codi'r bleidles na, dwi ddim yn siom o gwbl. Ond fydde ni'n dweud bod na arwydd fan hyn o broblemau mawr iddyn nhw. O ran llafur allech chi weid ar ceidwadwyr ar draws y Deyrnas Gyfunol, os dyn nhw eisiau ehangu neges, dyw'r naill na'r llall ddim yn llwyddo i wneud hynny. Ac i fynd nôl at y referendwm yn yr Alban, Richard, o ran y mwyafrif yma, mi oedd gan Alex Salmon fwyafrif o fewn i blaid. Pan nath o'i ofyn i David Cameron am referendwm, yr SNP oedd efo'r mwyafrif. Tasa Nicola Sturgeon rwan efo mwyafrif efo'r gwerddion, ydy'r efo'r un grym i ofyn? Mae yna rhywbeth od iawn. Os da chi'n edrych o'r tu allan ar wleidyddiaeth yr Alban, mae'r cwestiwn yma, da ni newydd weld y canlyniadau ar hanner cant o sedda sydd wedi dod trwad. Mae'r SNP wedi ennill 41 allan o hanner cant. Mae honna'n fuddugoliaeth ysgubol, ond mae'r drafodaeth yn yr Alban wedi troi fewn i gwestiwn ydy'r SNP, nid jyst y blaid fwyaf o ddigon, ond hefo mwyafrif dros bawb arall. Mewn system etholiadol sydd i'w chynllunio i sicrhau fod neb yn cael mwyafrif, reit? Felly mae yna rhywbeth cwbl bizar ynglyn â hyn. A da ni'n dehongli, mae'r sinema manded yn cael ei ddehongli yn ofnadwy o gul gan osod yr hicyn mae'r SNP yn gorfod i gyrraedd mor uchel. Mae y bron yn amhosibl i gyrraedd yna. A mae fel petai o ddim ots bod dros hanner aelodau'r Senedd yn mynd i fod o blaid annibyniaeth. Mae hynna fel bod o ddim mor bwysig rwysyd. Ond beth sy'n ddiddorol ynglyn â hynny, ydy mae hyn wedi cael ei fewnoli gan gefnogwyr yr SNP hun. Felly mae'n hawdd iawn i ni ddweud, wel, yn amlwg mae'r Llywodraeth Brydeinig mae hwnna rhyw dric, reit? A mae o'n od iawn, ond mae'r arolwg barn o'r Alban yn dangos fod hyd yn oed cefnogwyr yr SNP yn meddwl fod na wahaniaeth o ran y mandad o fod hefo mwyafrif ben ei hunin, neu bod na fwyafrif o nhw a'r gwiryddion. Felly, mae o'n ddiddorol bod ar y ddwy ochr mae hyn wedi mynd yn bwysig iawn rwan. Ac ydy Nicola Sturgeon efo ei throed ar y brec rhyw fymryn? Hynny yw mae'n deud dwi eisiau pwyllo pam mae'r amser yn iawn. Di ddim ar ras wyllt i fynd am referendwm. Mae eisiau ennill. Dyma'r peth sylfaenol. Dyn nhw'n isio methu ail dro. Cos mae hwnna'n neud o gymaint yn anos i ddod nôl. Felly, mae rhan o hyn ynglyn â llywodraethu'n yn gredadwy ac yn gweithredu'n gyfrifol mewn cyfnod difrifol, os liciwch chi. Ond hefyd, mae ynglyn â, pryd da ni'n mynd i ennill hwn? A ydy hwn yn amgylchiadau i redeg ymgyrch? Wel na di, da ni wedi gweld hynna yn yr etholiad dwytha yma. Oedd y referendwm yn yr Alban 2014, ond na drafodaethau mewn tai
unigol, mewn strydoedd unigol, oedd o'n rhyfeddol bod yna'r Alban yn y cyfnod yna. Oedd yna sgwrs genedlaethol. A neges Alex am yn dod fori nesaf amdani rwan, a di'r bobl ddim eisiau fawr, ddim cweit eto. A mae o mor am y blogaidd, y Boris Johnson yn yr Alban. Falle am resymau gwahanol, problemau personol, falle pwy awyr os oedd hynny yn ffactor enfawr yn yr etholiad yma. Dewch i ni droi ddadl am y cyfansoddiad i Gymru. Bethan Sayed, cyn aelod Senedd Plaid Cymru. Croeso nôl ato ni. Diolch yn fawr am ddod ddim yn disgwyl bod nôl heddiw, ond diolch yn galon. Ac hefyd Siôn Jobbins o Yes Cymru. Diolch am ymuno ni. Mae rai bod chi'n edrych ar yr Alban, Bethan, ac yn meddwl pam bod ni ddim yna. Da ni wastad yn cymharu chi efo'r SNP. Pam bod chi byth yn cael cyrraedd yr uchelfan yna? Wel, dyn ni wastad yn edrych ar yr Alban a'r SNP, ond mae rhaid ni feddwl bod Gymru yn gwlad hollol wahanol ac mae'r cymeriaethau lu falle ddim yn helpu. Wrth gwrs, mae'n ysbrydoliedig i weld y ffaith bod yr SNP yn neud mor dda. Ac mae gwersi wedyn dyn ni i gymryd o'r SNP a'r gwersi etholiadol, llwyddiannus, strategaeth fel oedd Rhywun Jones yn dweud ddoe. Yn amlwg, dyn ni'n hapus gyda gweld mwy o seddi ar y rhestr. Dyn ni'n gweld enwau newydd yn nwyrain De Cymru a dwy ar y restr yn gorllewin De Cymru. Ond fi'n credu dyna'r blaid edrych mewn arna hun yn weddol craff i weld sut dyn ni'n gallu ennill fwy o seddi yn y dyfodol yn hytrach na fod yn hapus gyda dod yn ail neu'n drydydd a bod ni'n ehangu ar canrannau. Dyw ehangu ar canrannau ddim yn mynd i delifro ennill etholiadau ac felly sgwrs difrifol sydd angen nawr i ni fod yn eiddfed yma peth ac i gynnwys pawb yn rhan o'r drafodaeth hynny, nid dim ond yr aelodau etholedig. Ac o ran y drafodaeth ar annibyniaeth, Siôn Jobbins, sut ydych chi'n dehongli y canlyniadau ddwy a lle yda ni yn y sgwrs honno yng Nghymru? Wel, fel rhywun sydd wedi disoddi annibyniaeth os o'n i'n cefnogi uned cochion yn erbyn y Cowboys yn 5 oed, dwi'n siomedig bod ni'n annibynnol nawr wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl bod e'n gyfnod diddorol iawn hynny. Mae pawb i sôn am y gwahaniaeth o'n Cymru Lloegr gyda'r Alban. Mae Cymru wahanol yr Alban, ni'n derbyn hynny. Ac mae Llafur nawr gyda sôn am ffederaliaeth. A mae hwnna'n dwi'n meddwl bod yn eitha diffiant am hynny. Y broblem gyda ffederaliaeth yw bod rhywun i bob pwrpas eisiau bod yn chwarae pêl-droed, ond mae Edis Webb eisiau codi'r bel a chwarae gêm wahanol. A dyn ni'n gorfod chwarae nhw'r gemau San Steffan, felly gan ni weld faint o'r reolaeth yw hwnna. Dwi'n meddwl teimlad o fewn cyfnogwyr Yes Cymru, falle bod yn siomedig bod annibyniaeth ddim yn dod i'r referendum ddim yn mynd i fod yn sydyn iawn, neu dwi'n meddwl faint o hynny, ond maen nhw'n gwybod bod llan nhw'n mynd y ffordd iawn. Fel trafodaeth ddim yn mynd i fod at mwy o bŵer i Gymru, mae pobl yn y etholiad yma wedi dweud na i abolish. Mae'r ddadl a dylai Cymru bod cael rhyw fath o Senedd i gwybod, hwnna wedi cael pen y mwdl ar hwnna. Mae'r ddadl a dylai Cymru cael yr un pŵer dwi'n meddwl wedi dod i ben. Y ddadl o fewn Cymru nawr ydy faint o'n fwy o bŵer ni eisiau. Felly mae dros 60% o bobl wedi fotio dros unau plaid sy'n eisiau annibyniaeth, neu plaid sy'n eisiau ffederaliaeth, neu plaid arall, plaid werdd, sy'n ei bydden nhw'n fotio dros annibyniaeth petai'n y referendum gyda. Felly mae hwnna'n mandat clir iawn at newid. Ydy San Steffan yn gallu doland ar newid yna? Dwi ddim yn siŵr ar y ffordd maen nhw wedi bod yn ymddwyn y 5-6 mlynedd diwetha. Dych chi'n fudiad trawsbleidiol eang iawn, wrth gwrs. Ond falle mae Plaid Cymru di'r injan falle yn yr ymgyrch dros annibyniaeth o ran y llwyfan wleidyddol. Ydych chi'n hapus efo'i perfformiad nhw, neu ydych chi eisiau cydio yn yr olwyn a meddwl, come on Plaid Cymru, pam bych chi'n gyrru'n galetach ar hyn? Na, gig gwahanol ydy hwnna. Nid Plaid Cymru, dwi'n hapus bod fi sydd sefyll etholiad gallen ni fydd fod yn wleidydd gyfansoddiadau. Mae hwnna'n job anodd iawn. Na, hynny, da ni eisiau annibyniaeth. Mae Plaid Cymru wedi'r prif gerbyd at annibyniaeth, ond nid yr unig un. A dyna dwi'n meddwl sy'n bwysig. Mae dan aelodau sy'n blaid lafur, aelodau sy'n blaid werdd, Lib Dem sy'n nod, a lot o bobl sy'n mynd unrhyw blaid. Ond ydy Plaid Cymru wneud digon dros yr achos i chi? Hynny yw, maen nhw wedi roed o reit ar y dudalen blaen y tro yma, ac sa chi'n dadla wedi methu'n llwyr? Ie, dwi'n meddwl gallen ni, nid yn job ni, dwi'n meddwl gallen ni dweud bod Plaid Cymru ddim wedi gwneud digon. Falle bydd rhywun, falle'n dadlau bod nhw'n gormod rhy gynnar, mae hwnna'n trafodaeth i bobl eraill. Ond yn sicr, yn tro gyntaf fy mywyd i, mae annibyniaeth wedi cael drafod mewn ffordd eitha normal, eitha naturiol yn rhan o'r trafodaeth gwleidyddol. Bydde hwnna jyst ddim wedi digwydd
3-4 mlynedd ôl hyd yn oed heblaw am Yes Cymru, dwi'n meddwl, a bod Adam Price roedd ar agenda. Felly mae pethau newid, mae pobl yn gweld y drafodaeth am annibyniaeth a ydy Cymru fod yn rad annibynnol yn rhan o sgwrs nawr, a mae hwnna'n newid syfrdanol. O'n i'n cofio bod yn yr Alban yn y 90au, hyn oed pan cyn datganoli, a bydd pobl yn trafod annibyniaeth mewn ffordd weddol normal, oedd yn bosib neu beidio. Oedd hwnna ddim yn digwydd yng Nghymru. Doedd ddim yn digwydd yn bron o bod 20 mlynedd cyntaf datganoli. Dim ond drwy 3 mlynedd diwethaf mae pobl yn dechrau trafod, ddim yn cytuno wastad, gyda lot o gwestiynau i ni hateb, ond maen nhw'n gweld nawr bod hwn yn trafodaeth, a dwi'n meddwl mae lot o bobl, dwi'n gweld rhywun ar Facebook, dwi'n bod yn boi brau lafur eisiau muno da Yes Cymru, achos mae'n gweld ysgrifen ar mir, mae'n gweld bod llafur eisiau mwy o bwyd, a mae eisiau gwneud siŵr, unai bod ni'n cael beth yn sicr bod ni'n cael beth lot cryfach sydd nawr, a mae pobl ddim yn trystio San Steffan, a dyna di'n neges clir iawn. Mae'n gweld beth i gwybod y Covid, mae'n gweld bod ni'n gallu gwneud y job, mae'n hefyd gallu meddwl bod ni'n gallu gwell job na San Steffan. Mae hwnna'n newid syfrdanol, dwi'n meddwl, yn meddylfryd pobl Cymru. Siôn Jobbins o fudiad Yes Cymru, diolch o galon i chi. Ie, Bethan Syed, nes bod llafur yn cefnogi, yr un peth a datganoli yn y prosiect yn wreiddiol yn de, nes bod llafur Cymru y tu ôl i'r prosiect, mae'n anodd gweld y ddadl yn mynd ymhellach ydi? Wel, fi'n credu, dych chi wedi gweld yn yr etholiad yma pam falle dyw Plaid Cymru ddim wedi wneud mor dda gyda'r pandemig. Maen nhw wedi wneud yn glir bod nhw'n wahanol i'r hyn sydd yn digwydd yn Lloegr, ac felly dwi'n credu wedi cymryd roi yr pleidleisiau meddwl hynny Plaid Cymru, sydd yn dweud, wel, trwod falle bod wedi delio gyda fe'n iawn. Llythyr oedd Jane Bryant yn rhoi mas yng Nghasnewydd yn gweud the English Parliament. Maen nhw yn edrych ar ein tir ni i fod wedi gallu bod yn lwyddiant, gyda'r sôn nawr am federaliaeth, gyda pobl fel Mick Antonif yn datblygu papurau o'r fath am federaliaeth. Dyn ni wedi gwneud job da yn sicrhau bod ni'n gallu tynnu nhw tuag at y materion cyfansoddiadol yma, ond nhw ddim yn trafod hwn o'r blaen yn agored. Ac felly, os bod hwnna'n wyn, ma fe, ond dwi ddim yn etholiadol i ni fel plaid. Ac Adam Price yn gwbl saff bar yma, dio? Wel, fi ddim yn mynd i gael unrhyw fath o drafodaeth ynglyn â hynny, nid lle fi fel rhywun sydd hyd yn oed yn rhan o grŵp y Senedd. Ddim yn cefnogi gant y cant? Wel, mae fe newydd fod yn arweinydd. Fi ddim yn credu bod yn rhywbeth dylwn ni fod yn trafod nawr pan etholiad cyntaf fe yw e. Falle byddwn ni newid pethau o ran strategaeth, ond byddwn ni ddim yn cael y drafodaeth o ran cael gwared o arweinydd mor sydyn â hyn. Bethan Syed, mwy o Blaid Cymru ar hyn o bryd. Peredur Owen Griffiths yn ymuno ni sy'n newydd gael ei ethol ar y rhestr llongyfchiad y mawr i chi. Mae'r wen yn dweud y cyfan. Oeddech chi'n eitha gobeithiol, siwr o fod, neu sut oedd pethau'n teimlo dros nos? Dros nos oedd hi'n nerfus, wrth gwrs, ac jyst yn disgwyl i weld beth oedd canlyniadau, oedd un etholaeth dal i gyfri, felly da ni wedi bod yn disgwyl drwy'r bore rwan i glywed y gwahaniaeth, ond tan bod ni wedi cael clywed hynny o'r llwyfan, dys ddim byth yn sicr. Cyn reolwr banc ydych chi, mae'n mynd i fod yn ddipyn o newid yn dydi, fynd i'r ffair llewod na yn Mae Caerdydd? Ydy, reolwr banc yn y gorffennol ac yn gweithio i cytun ar y funud, felly, ond fe rhaid i fi ddeithio nhw mod i ddim yn mynd i fod yn nodi llun. Ie. Well i chi ffonio nhw. Neu falle bod nhw'n gwylio. O, be fydd y flaenoriaeth i chi ta? Lle ydych chi eisiau gweld Plaid Cymru'n mynd? Wel, dwi'n meddwl bod ni jyst eisiau pwysio drwodd. Da ni wedi sefyll ar manifesto radical a progresif, ac dwi'n meddwl bod ni angen trio gweld faint o hwnna fydda ni'n gallu pwysio drwodd drwy'r Senedd os di hynny'n dod yn bosib felly. Ac os fydd rhaid rhywfaint o gydweithio fo llafur, ydych chi'n bersonol yn hapus efo ni? Bydd rhaid fi weld beth yw'r cwestiynau, gweld beth sy'n digwydd drwodd felly. Falle bod Mark Drakeford ddim angen codi'r ffôn wan. Wel, dwi'n meddwl well i chi fynd i ffonio cytun a bod yn onest, i ddeud yn y bod. Wel, well i fi wneud, ie. Bydden nhw'n gwylio hwn. Diolch o galon. Diolch o galon i chi. Diolch o fawr. Reit, Rodri, lle wyt ti? O, ie. Wel, yn union. Da iawn. Rodri, yn y gornel glonc, lliw, beth ti wedi galw?
dwi wedi drysu? Wedi ngofio, wedi drysu'n llwyr hefyd. Cwtch, clecs, cloncan, beth bynnag. Tybydd, mae yna ddau sylwebydd gwleidyddol cyfarwydd ers do gyda ni yma hefyd. Unwaith eto, Melanie Owen a Naomi Williams. Croeso unwaith eto i chi'ch dwy. I chi am drafod rhywfaint, Melanie, ar y blaid geidwadol, 4-10 wrth i'r gole ddiffodd fan hyn. Nawn ni gario ymlaen. O, dyna fe'n mynd eto. Fyna arwydd bod yn amser ni'n dod i ben, pwy a wyr. Un canlyniad i ddod. Y blaid geidwadol, 4-10, rhywfaint o angytuno rhwng Richard Wyn Jones a Sam Curtis ynglyn â faint o lwyddiant yw hynny. Beth yw'ch barn chi? Wel, oedd Andrew A. T. Davies yn dweud yn gynharach bod e'n falch iawn o'r canlyniad. Dylse fe ddim fod, i fod yn oes. Mae hwn yn methiant i'r ceidwadwyr Cymreig. A dwi'n credu bod Richard yn iawn pan mae wedodd mae nhw wedi cael ymgyrch Saesneg iawn. Wrth dweud, cofait mor dda mae fe'n Lloegr, a felly, achos bod pethau ddim wedi bod yr un peth fan hyn, mae hwnna'n bai llafur. Dydy hwnna heb gweithio achos mae bobl wedi teimlo'n positif yn y cwpl o wythnosau diwetha. Y broblem yw, mae'r blaid geidwadol ar draws y Deyrnas Unedig beth yn blaenioraethu Cymru. A felly beth sydd wedi digwydd yw, yn yr mis diwetha, mae'r plaid yn San Steffan wedi sylweddoli, hang on, mae gan Andrew A. T. Davies cyfle fan hyn. Dwi ddim yn gyfrinach bod y blaid yn San Steffan ddim yn hoff iawn o'r ffaith mae Andrew sydd yn arwain y ceidwadwyr Gymraeg a wedi hela lawr tîm i ffostio fe allan. A dyna pam wedi gweld bach o newid yn y magwedd Andrew ac yn y blaen, a mae'r newidiad yna jyst heb gweithio iddyn nhw, a mae hwnna'n methiant fawr. Fi'n credu mae Andrew A. T. Davies sy'n chwarae gyda switch y golau me, falle. Ie, drwch yn gwared y fi. Na, beth. Beth amdanoch chi, Naomi, ynglyn â'r democratiaid rhyddfrydol? O'n i'n synnu rhywfaint i glywed Jane Dodds yn gynharach yn cael drws yn llwyr ar unrhyw syniad o glymbleidio. Chwarae gemau man nhw? Wel, mae dal yn dyddiau cynnar yn dydy. Dim ond llai na 12 awr sydd wedi gwybod fod hi'n cael mynd i'r Senedd, ond ie, mae'n diddorol clywed hynny. Dwi'n meddwl lot o bobl wedi disgwyl eich lasau hi yn dilyn trywydd Kirsty Williams yn amlwg hi oedd hi'n rhan mawr o'r llywodraeth dwytha a di caniatáu i'r blaidlafur gallu llywodraethu. Ie, mae'n diddorol, yn amlwg sa hi gorau cael cefnogaeth y blaid mwyn mynd i unrhyw fath o glymblaid. Ond dwi'n siŵr bydd na fwy o drafodaethau i ddod, ac dwi'n gwybod bod wedi dweud bod wedi cael drws, ond dwi'n siŵr bod o'n never say never hefyd. Gawn ni weld unwaith mae lawr yn y bae yna. Ac yn yr un canlyniad sydd wedi dod i law heddi yn barod, Mark Reckless yn methu ennill sedd ar yr hanbarth yn nwyrain De Cymru. Ydy hynny'n cael pen ymwdol ar y drafodaeth ynglyn ag abolish the Welsh Assembly fel gnaeth Sean Jobbins awgrymu? Dwi'n siŵr fydd o. Dwi'n siŵr, pen ti'n meddwl yn ôl i 2016, oedd pobl yn trafod abolish, oedden nhw'n paper candidates oedden nhw, a nathon nhw cael dipyn o gefnogaeth. Dwi'n gwybod bod nhw wedi cael llai o gefnogaeth erbyn hyn, tro hyn, bod nhw wedi ymgyrchu tipyn mwy. Ond dydy'r drafodaeth ddim yn mynd i ffwrdd yn un ffordd, dydy'r drafodaeth am annibyniaeth ddim yn mynd i ffwrdd. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni derbyn hynny. Mae yna dipyn o gefnogaeth yn ôl y pola opinion, ac oedd yna pobl wedi pleidleisio ar ran y pleidiau oedd yn sefyll drost hynny. Ond ie, mae'n mynd i fod yn rhan o'r sgwrs am flynyddoedd nesaf i ddod, dwi'n credu. Ie, am peth i, mae pobl wedi cael blaenioraethau gwahanol tro yma achos o Covid. Na'r peth, mae bobl fesau fel arfer yn meddwl am pleidleisio dros ddymir cynulliad ac yn y blaen. Tro yma, dwi'n siŵr o fod blaenioraethau hollol gwahanol gyda nhw pan maen nhw'n mynd i pleidleisio. Falle fydd y blaenioraethau yma ddim gen nhw yn yr etholiad nesaf. Gai orffen gyda hyn, wrth i ni aros am y canlyniadau diwetha, y rhanbarth ola. Os na ddigon yn cael ei wneud i egluro siwr mae'r pleidleisio rhanbarthol yma'n gweithio? Wel, na, di ni yn gweithio yn hwn, a di ni ddim hollol deall, chwaith na'r peth, mae fe'n hynod o galed, a dwi'n credu falle dyna pam di ni'n gweld lleoedd o bobl yn dod allan i pleidleisio. Os maen nhw ddim yn hollol deall y system, mae'n ofni nhw, a dwi'n credu mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i ni wir gwella. Ie, dwi'n cytuno fyny, da ni wedi cael y trafodaeth yn mynd o blaen, o ran, dwi'n meddwl mae'n jyst codi ymwybyddiaeth am sut mae'r system gwleidyddol yn gweithio yng Nghymru. Beth bynnag, ond ie, mae'r rhestr yn testyn cyrpen i dipyn o bobl, dwi'n credu. Gan cynnwys ni. Na'i gynnwys yn hun yn hynny hefyd. Ie, Rodre, ddisgo fanna. Cymon ta, Richard Wyn Jones, mewn i Gianeiliad, yr ail bleidlais. Gianeiliad, y broblem o'r ail bleidlais ydy mae yna ddegau o filoedd o bleidleisiau yn cael ei gwastraffu. Di llafur ddim yn mynd i ennill unrhyw sedda rhestr mewn tair rhanbarth.
pawb yn gwybod hynna cyn cychwyn yr etholiad. Ac eto, felly i fi, dwi'n meddwl bod hwnna yn broblem sylfaenol yn y system. Dwi'n deud hyn cyn bob etholiad, ar ôl bob etholiad, diolch yn newid, felly dwi'n mynd i gael heg. Ond mae yna bwynt pwysicach dwi eisiau ei wneud, dwi'n meddwl. Achos da ni'n brysio ymlaen, fel o da ni'n neud mewn rhaglenni fel un, a weithiau mae eisiau pwyllo. A dwi'n meddwl fod mae gweld reclus, mae gweld Hamilton yn gadael y Senedd, fel da ni newydd weld rwan, yn dynodi rhywbeth pwysig iawn am yr etholiad yma. Sef, nid yn unig fod o'n bleidlais o hyder rhyfeddol ym mhlaid lafur Cymru, a mae hwnna'n amlwg, mae hefyd yn bleidlais o hyder mewn datganoli. Rwan, mae eisiau modi hynny rhywfaint o ran baint sydd wedi troi allan y fflydleisio, rhywbeth arall i drafod ar ryw bwynt, ond, chymod, mae pobl Cymru wedi datgan i'w ffydd nhw mewn datganoli. Mi oedd yna opsiwn credadwy i bleidleisio i ddiddymu'r holl beth. Mae hwnna wedi marw ar ei dyn. Mae hwnna wedi'n gadael ni. A mae hwnna yn mynd i newid cywair y drafodaeth yn symud ymlaen. Chydig wythnosau nôl, oedd yna bosibiliad real bod blaid diddymu y cynulliad yn mynd i wneud yn dda, bod y cydwadwyr yn ymateb i hynny drwy fynd yn fwy a mwy diddymu i'w hunin, oedd yna rhyw resymeg i fynd i'r cyfeiriad yna. Dwi yn meddwl bod yr etholiad yma, y canlyniad, pwy sydd wedi ennill, pwy sydd wedi cael ei chwalu, yn dynodi eiliad bwysig iawn. A dyna, ar un ystyr, pam mae'r adwaith gan genedlaetholwyr Plaid Cymru yn gymysg ar hyn o bryd, achos maen nhw'n, ar y naill llaw, maen nhw'n gweld bod nhw, wel, dyla nhw weld bod nhw ddim wedi gwneud yn dda iawn, ond maen nhw hefyd yn gweld, wel, mae'r prosiect maen nhw'n ei gynrychioli, mae hwn yn ddiwrnod reit da iddyn nhw, ynde? Dewch i ni gael gair sydyn ar nifer y pleidleiswyr, 46.6% ar hyn o bryd, ddim y ffigwr terfynol wrth gwrs, ond... Na, ac oedd Luned Morgan yma ddoen, yn cychio os o'n i'n awgrymu unrhyw beth ynglyn â'r nifer sydd bleidleisio, bod hynny'n tynnu oddi ar berfformiad llafur. Ddim dyna'r pwynt. Hynny yw pwynt llawer ehangach yw ynglyn â wrth gwrs y bydde cenedl, pleidlais o blaid datganoli ac yn y ban i bynnag chi'n pleidleisio, eisiau gweld y bleidlais, bod ni ddim gymaint na'r bleidlais i San Steffan, achos mae yna wahaniaeth mawr. Mae hwnna'n bwysig. Maen nhw bellach gyfywch. Yn hollol. Allwch chi ddim dweud bod hynny ddim o bwys. Ond i fynd ni at y blaid lafur gan bod Owen Williams yma, just yn meddwl bod hi'n ddiddorol bod mae'r hyn i ni wedi gweld gyda Mark Drakeford yw yr awydd mae i ddilifro, ac felly i rwystredigaethau o ddydd i ddydd, nid rhyw gyhoeddiadau mawr yn un o pethau cyfansoddiadol. Beth welon ni gyda fe oedd i rwystredigaethau o ddydd i ddydd ynglyn â sut mae San Steffan yn gweithio nawr, sut oedd Boris Johnson yn ymateb iddo fe nawr, sut mae'r Deyrnas Gyfunol mae fe'n teimlo fel mae hi nawr ddim yn gweithio. Ac felly wrth iddyn nhw fynd nôl i'w gwaith, Nicola Sturgeon a Fynte a Boris Johnson, y bydd yr rwystredigaeth yna a'r fandad sydd gan y ddau yn yr Alban a Chymru yn dod i'r amlwg mewn pethau o ddydd i ddydd. Lle mae hwnna'n mynd â ni, wy'n meddwl fydd yn ddiddorol? Ie, wel mae Bethan wedi gweld Owain, o'n i ddim wedi gweld Owain Williams. Helo, croeso ato ni, o'r blaid lafur, croeso ato ni. Ie, dych chi wedi dallt i do o ran Cymru tro yma, oedd hi'n etholiad o ran Cymru ac ddim yn dibynnu ar bobl sy'n arwain yn Lloegr. Dyna oedd y gwahaniaeth tro yma? Dwi'n credu'n sicr, dwi'n credu dyma'r ymgyrch mwyaf Cymreig i ni wedi cael ers 99, siwr o fod. Dwi'n credu bod hwnna'n beth gret. Pobl yn adnabod arweinwyr ar wynyddiaeth Cymru, nid dim ond Mark Drakeford gyda llaw, a draws y pleidiau. Nes i'n syni o'n ochr orau gan weld hwnna gyda pleidleiswyr, a dwi'n credu bod hwnna'n rhoi lot o hyder i ni o ran y sefydliad yn ogystal â ni fel Plaid. A mynd amdani i lywodraethu, os angen help unrhyw blaid arall, ydych chi'n meddwl, neu eitho ar ben ei hun, Mark Drakeford? Wel, does dim angen help yn y byr dymor. Ni wedi gweld bod Mark yn fwy pwyllog. Dwi'n mynd fydd e'n rithro i wneud unrhyw beth. Dwi'n siŵr fydd e'n cael ei enwebu a'i gadarnhau fel prif weinidog wythnos nesaf. Ond wedyn yn gweithio mas beth sydd angen i fod yn sefydlog dros 5 mlynedd. A dwi'n siŵr fydd e'n cymryd ychydig o amser i weithio hwnna mas. A da ni'n gwybod bod Mark Drakeford yn berson sydd yn meddwl bod Deyrnas Gyfunol fel ag y mae o ar ben. I ba raddau mae'n mynd i wthio'r ddadl gyfansoddiadol yma, ydych chi'n meddwl, yn enwedig o ystyried y canlyniadau yma ag yn Lloegr? Wel, a'n yr Alban hefyd, pan gewn ni nhw,
O diddordeb dy fi'n beth oedd Betsan yn dweud, profiad i o siarad y pobl sydd wedi bod nawr yn wynedogion Llywodraeth Cymru yw fod y profiad yna yn ei radicaleiddio nhw ychydig yn yr ffordd ymarferol yna. Mae Betsan yn ei gyfeirio at. Gawn ni weld beth yw agwedd Llywodraeth Loegr ar ôl yr etholiad hyn, os yna newid yn y cydweithio yna, os ddim, dwi'n credu nhw sy'n hysbysebu mwy o bwer i'r Senedd, mwy na neb. Ie, a dyn ni'n gwybod beth mae Mark Drakeford yn meddwl o Boris Johnson. He really is awful, meddwl fo, ynddo, ar y teledu. So mae o'n mynd i fynd nôl efo'r mandad yma sydd wedi cynyddu, ac yn fwy beiddgar, dych chi'n meddwl, pan mae'n gorfod delio a Downing Street? Yn sicr, allai ond cael lot o hyder allan o'r bleidlais hon, dwi'n siŵr. Ie, wel, dowch chi'n fynd i Downing Street. Da ni'n mynd trefnu'r pethau yma, mae Elliw Gwawr yna i ni. Elliw, ie, mi fydd na densiwn rwan yn bydd. Mae yna fandad clir gan Mark Drakeford a'r gwahaniaeth o ran perfformiad llafur fan hyn a dros y ffin yn drawiadol iawn. Ydy, yn sicr, mae pen Keir Starmer yn ei ddwylo fo, fyddwn ni'n dychmygu ar hyn o bryd o weld y canlyniadau yn Lloegr. Mae'r canlyniadau yna yn dal i ddod fewn heddiw yn y cynghorau yna ar draws Lloegr, a does na dal ddim newyddion da i'r blaid lafur yma. Rotherham yn gyngor fyny yng Ngogledd Lloegr sydd ddim wedi cael cynghorwyr ceidwadol tan ddoe. Mae yna 15 yna heddiw a dyn nhw dal heb orffen cyfri. Felly'r newyddion drwg yna yn dal i ddod i'r blaid lafur. Mae hi fel gwlad gwahanol, mae hi yn wlad gwahanol yn wleidyddol i Gymru, a hynny yn amlwg iawn yn y canlyniadau yma. Un lle sydd yn wahanol i'r patrwm yna ydy yma yn Llundain, ble dyn ni yn disgwyl y canlyniadau yn y ras i fod yn faer Llundain. Sadiq Khan, wrth gwrs, o ran y blaid lafur ydy'r maer presennol, a'r disgwyl oedd y byddai o'n rhedeg i ffwrdd efo'r ras yma, y byddai fo'n ennill yn reit gyfforddus, ond y canlyniadau cynnar ddoe yn awgrymu y byddai pethau yn llawer agosach nag oedd o'n disgwyl, a dwi'n meddwl oedd na lawer o fewn i'w dîm o ddoe yn anghyfforddus iawn efo'r canlyniadau yna. Cwpl o'r etholaethau cyntaf yna lle sydd yn draddodiadol wedi pleidleisio yn eitha i'r blaid lafur. Mi os ydy Khan wedi dod yn ail yn fanna, pobl yn rhoi pleidlais i'r blaid werdd sydd dwi'n meddwl wedi achosi dipyn o broblemau i Sadiq Khan, ond nifer o'r etholaethau mwy llafur dal i ddod i gyfri heddiw, a dwi'n meddwl mae'r disgwyl yw bydd o yn cynyddu ar y pleidleisio sydd gano, ac y bydd o'n mynd i'r ail bleidleisio hefyd, lle mae pobl sydd wedi pleidleisio dros y blaid werdd, er enghraifft, wedyn yn mynd i roi eu pleidlais iddyn nhw. Felly, llygedyn obaith i'r blaid lafur yma yn Llundain, ond ar y cyfan, mae hi wedi bod yn ganlyniad eitha trychinebus i'r blaid lafur. Ac yn ddiddorol, dwi ddim wedi clywed Keir Starmer yn siarad am Mark Drakeford eto. Mae wedi bod yn dawel iawn, dio ddim wedi siarad yn gyhoeddus, does dim disgwyl iddo siarad yn gyhoeddus heddiw. Falle fysa rhywun yn disgwyl iddo fo longyfarch Mark Drakeford ar ei lwyddiant. Ie, yn cadw'n dawel am y tro. Elliw Gwawr yn Downing Street, diolch o galon. Wel, un o straeon mawr yr etholiad yma, wrth gwrs, ydy lleaeth pleidlais UKIP. Nathon nhw'n dda iawn, wrth gwrs, yn 2016, 7 o seddi. Lle'n union ath y bleidlais honno felly tro yma? Draw ni at James. James, lle ath o? Wel, newn ni drafod hynny yn y man. 60 yn amlwg, 56 canlyniad hyd yma, ac fel welwn ni gyda'r wal ganlyniadau, dos na ddim un sedd i UKIP sydd yn wahanol iawn i'r tro diwethaf, llafur y blaid fwyaf, ceidwadwyr yn ail, Plaid Cymru yn drydydd, un sedd i'r Democratiaid Rhyddfrydol hyd yma. Ni'n dal yn disgwyl canlyniadau canol de Cymru, ond neb yn disgwyl seddi i UKIP. Fel wedi si yn drag wahanol i'r tro diwethaf, felly dyma'r mapiau etholaethol a rhanbarthol yn 2016. Nathon nhw ennill seddi etholaethol, ond fe nathon nhw ennill 7 sedd rhanbarthol yn 2016. Pam? Wel, fe nathon nhw ennill i achos bod yna gynnydd aruthrol yng nghanran pleidlais UKIP o gymharu ar etholiadau cyn hynny. Drychwch ar y cynnydd yma yn 2016 a drychwch wedyn sut mae wedi dymchwel yn yr etholiad yma. Felly, dewch ni fynd draw nawr i edrych ar beth sydd wedi digwydd i'r bleidlais. Newid yn y rhanbarthol. Fe wedi si dim un sedd i'r blaid UKIP yn yr etholiad yma, bod ni dal yn aros i ganol de Cymru. Ond drychwch ar sut mae pleidlais UKIP wedi gostwng yn yr etholiad yma, gostyngiad o 12%. Nawr, buon ni'n trafod yn dofe yn ystod yr ymgyrch yma. Wel,
Efallai y bydd pleidleiswyr UKIP yn 2016 o bosib yn mynd at blaid diddymu'r cynulliad. Wedyn am un sedd iddyn nhw chwaith yn wir mae canran pleidlais plaid diddymu'r cynulliad ar y pleidleisiau rhanbarthol ni wedi dderbyn hyd yma wedi gostwng 1%. Lle mae'r pleidleisiau UKIP wedi mynd? Ceidwadwyr wedi ennill sawl un ohonyn nhw, llafur hefyd. A ni'n gweld yr un fath o batrwm pan ni'n edrych ar seddi etholaethol, achos fe nath UKIP yn dda mewn sawl etholaeth y tro diwethaf, gan gynnwys Torfaen, dyma lle nath nhw i gorau yn 2016, ond erbyn hyn, maen nhw yn y 5 safle, ac wedi gostwng 19% o ran y bleidlais. 9% wedi mynd i'r ceidwadwyr, 6% wedi mynd yn ôl i'r blaid lafur, plaid diwygio UK wedi pigo lan 3%. Dewn ni draw nawr i Islwyn. Nath nhw'n dda iawn fan hyn hefyd, bron yn olaf y tro yma, sedd gyfforddus i'r blaid lafur, ond drychwch unwaith eto yr un patrwm, pleidlais UKIP yn dymchwel, y tro yma yn mynd i ymgeisydd annibynnol, blaid lafur lawr chydig fan hyn. Y blaid geidwadol wedi pigo lan 8% yn sedd Islwyn, ac yn olaf sedd Merthyr, Tydfil a Rhymni, sedd digon gyfyrddus i'r blaid lafur yn diwedd. UKIP bron yn olaf eto, drychwch yr un patrwm ni'n gweld. Mae'r bleidlais wedi dymchwel. Y tro yma yn bennaf yn mynd i'r blaid lafur, felly hynny'n ddiddorol iawn. Ond yn y bôn, UKIP wedi cael chwalfa a'i pleidleisio nhw wedi mynd i sawl gyfeiriad. Ydy wir, James, diolch yn fawr. A ia, blaid lafur wedi elwa. Ddim ar draws Cymru, ond be lwyddoch chi ddennu'r bleidlais UKIP yna, oedd hynny'n rhan fawr o strategaeth, oedd hi? Ddim yn credu yn rhan anferth o'r strategaeth, ond yn sicr, pan o'n i'n mynd o gwmpas, o'n i'n syni o'r ochr orau, glywed pobl, mae dyn ni ddata ar bleidleisio blaenorol, a gweld pobl yn dod nôl. Dwi'n gwybod pleidiau gwleidyddol yn dieddol o fod tu ôl i'r boblogaeth ar y pethau yma. Chod, i'r boblogaeth, lot o bobl, oedd yna bleidlais ar Brexit, oedd yna gwestiwn, ni wedi symud mlaen o hwnna. A peidio codio fel plaid, ie? Achos oedd Keir Starmer falle'n codio'n ormodol ac yn gwthio am ail referendwm, oedd o'n dacteg gyda chi, beidio gwthio am ail referendwm? Wel, oedd hwnna spel yn ôl, ond nawr, hynny, oedd neb yn sôn am unrhyw beth i wneud o hwnna wrtha i eto. Dwi'n credu mae'r wasg a pobl sydd yn dilyn gwleidyddiaeth dal yn sôn am Ewrop, pobl stepyn drws, mae hwnna wedi digwydd, a ddyn hollol amerthnasol nawr yn yr etholiad hon. Be dwi'n ffeindio'n ddiddorol, cysylltu profiad Owain a'r hyn da ni'n gloi genelliw o Lundan. Mae yna ryfal cartra di ail gychwyn yn y blaid lafur. Oedden nhw'n disgwyl amdano fo, a mae yna ddadl fawr rwan rhwng y chwith a'r dde a bob math o angst mewnol. A mae'n ddiddorol i fi gweld y ffordd dyn nhw'n gwybod sut mae Cymru'n ffitio fewn i'r ddadl, felly ydych chi'n clywed y chwith Saesnig yn dweud, wel, mae Mac Drakeford yn cefnogi Corbyn, a dwi'n meddwl argol, da chi wedi darllen i manifesto nhw, da chi ddogfen geidwadol os fydd yn erioed, a wedyn ar y llawar, mae'r dde yn dweud, wel, y broblem o blaid lafur ydy maen nhw'n siarad yn bethau woke. Wel, mae Llywodraeth Cymru yn siarad yn bethau woke trwy'r amser. Dydy llafur Cymru ddim yn ffitio i fewn i'r ddadl fawr yma sydd yn mynd i fod yn anodd wedyn, achos os ydy'r blaid lafur Brydeinig yn syrthio i'r ryfel cartre arall, sydd yn debygol, dwi'n meddwl, yn y lle mae hwnna'n gadael y blaid lafur Gymreig, achos fel o'n i'n deud ddoe, mae blaid lafur Gymreig yn dibynnu ar y blaid lafur i fod yn llwyddiannus yn Lloegr, ac eto mae hwnna'n ymddangos yn bell i ffwrdd, yn bellach fyth ar ôl y canlyniadau yma ddoe. Ie, ac i fynd nôl at analysis James, un blaid wrth gwrs oedd yn gobeithio elwa o bleidlais UKIP oedd plaid diddymu y cynulliad Abolish the Assembly. We're joined by the organiser, Richard Taylor, who stood in Blaenau Gwent. Very good afternoon. Thanks for joining us. Good afternoon, It's over. It's over. You lost big time. Yeah, well, you know, we're a brand new party, and of course, with a new party, to get any form of breakthrough would have been great for us. The polls were predicting anything from 2 to 5 seats, but the realistic terms of us as a brand new party, and we've seen our membership grow exponentially in the last 12 months, and we've had 5 months to campaign as compared to some of the larger parties. And so, you know, on paper, it doesn't look very good, but it's not the end of Abolish, because the constitutional question will not go away. Yeah, but you're fighting all battles here, aren't you? Because
the settled will now. You know, it looks as if the people of Wales have definitely accepted devolution. And they either want the status quo or they want more. So this is an old battle and you've got to accept defeat, haven't you? Bethan, with respect, when you say they want more, what does that more look like? Because the general travel of devolution is towards independence. More powers, more politicians. We've heard today from Laura McAllister talking about the need to reform our voting system and for more politicians down the bay. When has it ever been the answer for more politicians? And our message is still the same, still very strong. We'll continue to campaign on that because we are the only real opposition. Because let's face it, UKIP have gone, they're a spent force. And we are the only real opposition to devolution here in Wales because the rest of the parties, including the Welsh Conservatives, want it. And you did get attention. You were on the ballot paper and the people of Wales had said, no thanks. Well, we can say that about all parties, the Greens, we can say about the Lib Dems. Let's be honest, you know, we're a brand new party. We don't have the machinery, the financial backing and the operation of some of these parties that have been in power for 2 decades and some of them for much longer. We are a new party that are making our mark, and we've done that. You know, and we owe it to our members, and thank you to all those who did vote for us, by the way. We owe it to them to continue this battle and to take it to the establishment. And, you know, I haven't decided what I'm doing yet, but one thing's for sure, it won't be the last people who'll be seeing of me when it comes to the political landscape, because I think there's a lot more yet to be done here in Wales. And if you'd all come together and united, there were so many little parties, you ate each other alive, didn't you, really? Yeah, look, we were aware of it. Of course, you know, anybody who knows politics, splitting the vote was that the potential was there, but we were very clear on our single policy, and we were. I think what didn't help our campaign, Bethan, was that it was being reported falsely by people that we were an anti-Welsh party. Now, fi'n siarad tyme bach y Cymraeg, fi'n mynd I ysgol Bryn Shelfel, I'm from Llanelli. Now, we were not anti-Welsh. O, rhaid na ni siarad Cymraeg te? Fi'n siarad tyme bach, fi ddim yn gwybod lots of it, though. That's the problem. I forget most of it. That's fine. You have to forgive me there, right? So yeah. my grandmother will be going mad at me now anyway. But, you know, I think the truth is, you know, I think we could have got our message out clearer on certain issues, because we did have a manifesto. We had a policy statement. It wasn't just the one issue, although that was the one we campaigned on. And I think it didn't serve us well in the long run, such as with Adam Price, with that single issue of wanting a referendum on independence. I don't think it served them. This is one of their worst performances in the elections. OK. Thank you very much. Thanks for joining us, Richard Taylor. Diolch yn fawr. Yep, now da. So, a single issue party, dyma ni, Hywel Williams, Plaid Cymru, single issue party. Beth ydych chi hynna? Wel, fydwch chi'n deud referendum ag annibyniaeth am 100 o dudalennau, fydwch heb ddeud unbyd arall. Mae gennym ni fanifesto cynnwys fawr, llawn o syniadau da, wrth gwrs. Ond... Galla bod y cyfaill yna. Dwi'n siŵr iawn pwy oedd os gael ei ddeud. Richard Taylor oedd trefnydd Plaid Abolish the Assembly. Dwi'n meddwl bod democratiaeth Cymru di abolish o'r abolish yn yr etholiad yma. Ond, manifesto cynhwys fawr iawn, ac eto ddim di llwyddo I dorri drwyddo. Wel, mewn rhai rhanna. O'n i'n edrych ar rhai o'r ffigurau bore yma. Mae rhaid rhywun cydnabod, da ni heb dorri drwad. Da ni wedi cael ergyd sylweddol iawn colli'r Rhondda. Fath i beidio rwtlan am hynny. Ac dwi'n arbennig dris bod neb gymryd Llanelli. Ond mae yna aelodau Plaid Cymru yna, gobeithio fod gennym ni fwy ar ôl canlyniad nesaf. Fyddwn ni yna efo'n rhaglen ac yn gwythio amdano fo, wrth gwrs. Ac yn dal llywodraeth yma I gyfri. Fyddwn ni'n edrych ar hwnna at y 5 mlynedd nesaf. Reit, mae un yn ymuno ni, Mabon ap Gwynfor, Dwyfor Meirionnydd. Pnawn da I chi, llongchiadau. Ag, dwi'n llywodraeth I gyfri. Dyna fydd y nod, yn ytrach na unrhyw fath o gefnogaeth bob hyn a hyn. Mynd amdanyn nhw? Ie, mae'n edrych fel ni, mae'r llywodraeth, mae'r Blaid Lafur wedi cael digon I ffurfio llywodraeth fysa rhywun feddwl, ac felly maen nhw'n wedi drio llywodraethu ar ei ben ei hun, wrach efo cymorth rhyddfrydwyr gawn ni weld, ond dyna'n tasg ni wedyn ydy sicrhau bod ni'n trio cyflawni gymaint o'n manifesto a'n rhaglen waith ni a phosib, ac felly dal y llywodraeth I gyfri am ei penderfyniadau nhw, ac yna trio hyrwyddo'r syniadau sgynnon ni yn y manifesto, ynddo? Ie, ar ôl noson dda o gwsg, sut ydych chi'n gweld y darlun ehangach a fformiad y blaid bore yma? Pnawn yma? Wel, mae'n i'n cymysg yn dydi. Ar lefel bersonol iawn, dwi'n ffrind agos I Leanne ac yn drist iawn
o weld fod Leanne wedi colli yn y Rhondda, ond nid dyna fydd diwedd gyrfa gwleidyddol Leanne, yn sicr mi ddaw hi yn ôl, dwi'n siŵr o hynny, ag ategur hyn oedd Hywel yn dweud, yn drist yn gweld bod ni wedi methu torri drwodd yn Llanelli y tro yma. Ond mi ydyn ni wedi gweld yn pleidlais ni'n cynyddu mewn ardaloedd eraill, Maldwyn, Penfro, enghraifft, a mi ydyn ni'n ail mewn nifer o seddi, ag os ydyn ni yn mynd i herio ar gyfer y llywodraeth yn y dyfodol yna, mae'r bod yn ail safle yn bwysig mwyn dangos mai ni ydy'r opsiwn credadwy. Dwi'n meddwl, dwi'n yn siŵr os ar ei fi sôn am hyn ddoe wrthych chi Bethel, ond dwi'n meddwl fod o'n anffodus ydyn ni fel yna, fod yr etholiad wedi cael ei gynnal yng nghanol pandemig, yng nghanol achlysurliroedd oedd na argyfwng iechyd cyhoeddus. Dylid ddim fod wedi cynnal yr etholiad mewn gwirionedd, oedd gyda ni'r llywodraeth yn gwneud yn dda, chwarae teg iddyn nhw, a pob parch i Mark Drakeford am y ffordd mae o wedi rhedeg pethau yma ers mis Mai flwyddyn yn ôl, ond dylid wedi aros tan ddiwedd yr haf mwyn i ni gael yr etholiad yma, mwyn y cyfle go iawn democratiaeth dal i weithredu. Os oedd America'n gallu, a'r Alban yn gallu, fyddai'n anodd i Gymru ddeud na, da ni'n cynnal etholiad. Bosib iawn, ond dwi'n credu fod yn iawn fod etholiad yn cael ei gynnal pryd bynnag yn lle bynnag yng nghanol pandemig o'r fath. Dyna'r gwir. Bethan, dwi'n eisiau tarfu ar Hywel a Mabon yn ormodol, ond, sori, allwn ni ddim jyst gadael y syniad yma bod wedi bod yn o cer blaid. Ym mhob un cystadleuaeth rhwng Plaid Cymru a Llafur, lle oedd hi'n sedda, chymod, oedd yn y fantol, mi gafodd Plaid Cymru i chwalu yn llwyr. Felly mae gennym ni Rhondda, mae gennym ni Llanelli, mae gennym ni Blaena Gwent, mae gennym ni Gorllewin, Caerdydd. Dyna oedd yr tirwedd y frwydr rhwng Plaid Cymru a Llafur. Fe chwalwyd i yn bob man. Pan mae gwestai ni'n sôn am dod yn ail, maen nhw wedi camu ymhell yn ôl yn y seddau allweddol yna. Dyn nhw ddim bella. Mae Llanelli, oedd hwnna'n chwalfa gen Lee Waters ar Blaid Lafur. Dwi yn meddwl, Mae wahaniaeth rhwng be mae pobl yn mynd i ddeud a raglen deledu, a dwi'n deall hynny a ddiwrnod ar ôl y canlyniad, ond os na ddim hunan holi go galad ar ôl yr etholiad yma, yna fyddwn ni'n ôl mewn 5 mlynedd, os da ni'n cael gwahoddiad yn ôl, ynddo? Fyddwn ni'n ôl mewn 5 mlynedd, a fyddwn ni'n cael yr un sgwrs, wel, tro nesaf amdani, da ni di adeiladu tir, tro nesaf amdani. Mae rai bod ti'n digaloni. Wel, dwi'n meddwl bod Mabon yn gywir, a mae Richard Jones yn gywir hefyd, de. Dio ddim yn ddirgelwch o gwbl, mae gennym ni drefniadaeth rhagorol mewn gymaint o'r wlad. Wel na, goes yn ôl Richard Jones, mae'n drychu nebys. Mae ddeuwch i mewn eiliad bach, mi cael deud rhywbeth am unwaith. Nath ni'n eill 63% er enghraifft yn etholaeth Arfon, ac gafodd Elin Jones fwyaf feafrif na gafodd hi o bleidleisio tro dwytha. Mae yna lefydd lle da ni'n neud yn dda iawn a be mae rhaid i ni wneud, wrth gwrs, ydy drach pam bod yna ffasiwn wahaniaeth. Ac i mi, yn bersonol, mae'n dod i lawr i drefniadaeth ar lawr gwlad. Yn amlwg yn llefydd fel Arfon, mae gennym ni dîm rhagorol llawer iawn o bobl yn gweithio. Ac mewn etholaethau eraill, gennym ni fawr o neb. O'ch chi'n gwybod felly bod chi'n mynd i golli'r Rhondda i bob pwrpas? O'ch chi'n gwybod bod eich chi'n gwybod Llanelli? Wel, ni'n gwybod un ffordd neu llall, i ddweud y gwir, ac dwi'n meddwl mae'r canlyniad o be wela i ar y sledig ar y radio, mae canlyniad i syni hyd yn oed doethion. Ond o safbwynt chi felly, o safbwynt chi yn y Rhondda, chi'n Llanelli yn ytrach nag yn genedlaethol, a'r pwynt hynny, o'n i ddylech chi bod yn gwybod, chymod, sut oedd pethau mynd i fynd yn Rhondda a Llanelli, a'r llefydd lle chi bod wedi bod yn canolbwyntio? Wel, o'n i siarad yn bersonol, o'n i'n gwybod sut oedd i'n mynd yn Rhondda. Dwi'n meddwl bod ni fel plaid yn ymwybodol bod ni am golli o'r ffasiwn. So diffyg data, diffyg... Wel, dwi'n meddwl mae rhai pobl wedi bod yn gwneud y ddata yma bod gen i diffyg data. Eto, fydrai ond deitha chi sut mae'n etholaeth i'n gweithio. Da ni yn defnyddio data yn fanwl iawn, ac o'n i allan dod yn y blaen yn curo drysa, a drysa penodol wrth bod ni'n gwybod pwy oedd yn pleidleiswyr ni alloedden. Mae'r cadarnleoedd felly'n gweithio, ond mae torri tir newydd, da chi ddim yna. O gwbl o ran yn ddigidol, o ran data, ie. Felly mae eisiau mynd na, does? Wel, oes, ond cyn yr etholiad? Mae hynna'n, dwi'n meddwl i fod yn realistig, mae hynna'n rhan fwyaf o'r sedda da ni eisiau ennill
mae gennym ni waith enfawr i wneud. Fath i rwy'n dderbyn hynna ddim, mae gennym ni gyfnod i wneud o. Os ga i ddeud un peth arall, Oedd hein yn sedda targed? Os ga i ddeud un peth arall, os ga i ddeud un peth arall, welis i'n lliw o'r Blaid Lafur yn Arfon chwaith. Di y Blaid Lafur sy'n cael ei chlodfori fel yr peiriant yma sydd yn medru ennill etholiadau fel mae rhai tîm a pêl-droed wedi ennill yr rhai gemau er bod nhw ddim mor wych. Wel, tydyn nhw ddim yn bodoli mewn rhai llefydd chwaith. Ond y ffocws ar y targedau, de? Wel, ia. Dwi wedi gondi ymhongar i ddweud gyda ni lot i ddysgu. Reit, be am mynd ar y to? Neu i'r cwtch cloncs? Sut mae'r gola yna, wan, Rodri? Cloncs erbyn hyn. Hwna'n air newydd. Nawr, does na ddim llawer dyn ni heb i drafod yn ystod y diwrnod diwetha yma. Iechyd yn amlwg, cyffwrdd ar hynny heddi, yr economi addysg, adfer y cyfan, ond dyma un digwyddiadau mawr ac yma i drafod mae Betsan Moses, sef Prif Weithredwr yr Eisteddfod Genedlaethol, Prif Weithredwr dros dro, Eisteddfod Rhyngwladol Llangollen hefyd. Croeso. Diolch yn fawr iawn. Tywydd Eisteddfod ti fas. Dim ffasiwn beth a tywydd gwael, pobl sydd wedi gwisgo'n gywir. Beth yw stad, beth yw iechyd yr Eisteddfod Genedlaethol fel corff ar ôl y flwyddyn diwetha yma? Mae wedi bod yn flwyddyn anodd, wedi bod yn 2 flynedd anodd mewn gwirionedd oherwydd dyma'r eildro na fydd na Steddfod. Felly wrth gwrs, fel y mwyafrif o wyliau, i ni'n ddibynnol ar yr incwm y gat, ac felly 12% ni'n cael o'r pwrs cyhoeddus. Felly mae rhaid wrth ddigwyddiad yn mwyn yn cynnal i drwy'r flwyddyn. Felly mae nifer, mi wnaeth adolygiad yn ddiweddar ofyn i wyliau ar hyd Pryden, bleth oedd ei sefyllfa nhw, oedd dros 80% yn dweud, o'n nhw ar erchwyn yr clogwyn, o'n nhw ddim yn gwybod os fydden nhw yma blwyddyn nesaf. Felly mae'r tirwedd yn un anodd iawn. Felly o ran yr Eisteddfod, fi'n rhaid i ni edrych o'r newydd, i ni wedi newid y modd i ni'n gweithredu, ni wedi mynd yn ddigidol, mae yna gyfleoedd arbennig wedi dod, ond wrth gwrs, mae hynny'n golygu bod rydyn ni wedi gorfod edrych ar fel allwn ni barhau i fasnachu drwy'r cyfnod yma. Felly mae yna llai o staff gynnon ni phob dim, ond y dymuniad nawr i edrych ar y dyfodol a fel allwn ni i ail adeiladu. O ran y clogwyn, pa mor agos i chi at y dibyn? Ond rhan ni, bydd rhaid i ni edrych a manylu o ran fel allwn ni barhau fasnachu, beth o'r blaenoriaethau, hefyd edrych ar beth o'n i'n gwireddu lenni, beth oedd angen o ran y staffio ar gyfer gwireddu yr elfen ddigidol yma. Hefyd mae'r elfen o gystadlu dod yn fyw lenni, felly mae hwnna'n anhygol. Mae yna nifer o gorau a allan yn dweud mae hwn yn ei gwaniaeth mawr ar gyfer llesiant, achos beth rhaid ni gofio hefyd, mae pobl yn sôn am y diwylliant, fel sef rhywbeth ar ymylol. Mae'r diwylliant a gwyliau yn bwydo yr economi, yn rhan o llesiant pobl, yn bwydo o ran iechyd, o ran addysg gydol oes. I ni'n rhan cyfannol o'r patrwm, ac felly i fi, mae unrhyw lywodraeth gwar yn sicrhau bod diwylliant yn rhan ganolog o'i strategaeth yn symud mlaen. Pa mor ffyddiog i chi y byddwch chi'n weddol uchel ar rhestr flaenoriaethau y llywodraeth nesaf? Wel, mae yna strategaeth newydd ar gyfer digwyddiadau mawr yn gorfod digwydd, ac felly i mi mae sicrhau bod y digwyddiadau cynhenid yn cael eu blaenoriaethu, yn cael eu buddsoddiad digonol yn flaenoriaeth. A wy'n credu bod fe'n bwysig hefyd o ran wrth i ni adeiladu'r Gymru newydd yma. Mae gymaint o wleidyddion wedi bod yn sôn am dros y 24 awr diwetha yma, yn bod ni yn glir o ran dweud yn stori ac adrodd be yw y Cymru, a hefyd yr holl gyfleoedd anhygol yma, fel yr Steddfodau sy'n unigryw i Gymru. Blaenoriaethu digwyddiadau cynhenid ar drail beth? O ran sicrhau weithiau i ni'n efelychu rhai dros y ffin, hefyd i ni yn blaenoriaethu dod fewn a digwyddiadau i Gymru, felly o'm rhan ni wy'n credu dylen ni fod yn ddigon eofn ac yn hyderus i ddweud mae gynnon ni wyliau o safon rhyngwladol, dathliad nhw, arianned nhw, ac ad ydy nhw fod yn rhoi blas o Gymru i'r byd. Mi fydd tafwyl yn digwydd eleni ac mae yna byth wythnos nesaf, dydd Sadwrn nesaf. 500 o bobl yn cael bod yno. Prawf yw hyn, ie? Ie, mae'n rhan o'r digwyddiadau peilot. Felly ac i chi fel Eisteddfod yn rhan o'r trafodaethau ynglyn â chynnal digwyddiadau peilot? Ydyn, i ni'n rhan o'r trafodaethau gyda Llywodraeth, felly ni'n cyfarfod y gweinidogion yn fusol i edrych ar fel i ni'n gallu ail-agor y sector. Felly camau bach yw hyn, oherwydd wrth gwrs mi fydd pobl yn eistedd, mi fydd nhw'n cael ei gweini. Felly yr hyn sy'n bwysig yw bod gynnon ni ganllaw ar gyfer fel i ni'n mynd i'r cam nesaf o ran profi digwyddiadau, oherwydd mewn digwyddiad mae 2 fetr, dyw e ddim yn gweithio, o ran yr holl profiad ei hun.
Felly, dyma un digwyddiad. Beth sy'n digwydd wedyn? Dyna chi'n ei ofyn i, Felly, wel, mae'n rhaid bod gynnon ni gynllun ar gyfer y cam nesaf ac yna'n bod ni'n gallu yn raddol dod i'r 5,000. Mae gynnon ni gynllun, ond wrth gwrs mae rhaid ni hefyd sicrhau o'n ni'n profi y problemau ni'n ymwybodol o. Felly, pan mae pobl yn tyrru tuag at bare, fel mae pobl yn dod fewn ac allan, bod pobl hefyd, pan bod gynnoch chi gig, bod pobl yn closi wrth y llwyfan. Yr holl beth yna ni'n gwybod allai fod yn problematig o ran rhannu Covid, ond mae'n bwysig yn bod ni'n profi nhw, fel bod ni'n gallu ffind y ffordd normal o fewn blwyddyn. Camau un nhw, yn fe? Hynny yw, un cam ar ôl y llall, sy'n awgrymu na fydd Steddfod 2022 yn Tregaron yn Steddfod arferol draddodiadol? Dwi'n credu na fydd yr un gwyl yn draddodiadol neu mynd nôl i normal, oherwydd y gwir amdani yw mae yna bethau ni wedi dysgu o ran o ddigidol, y bydd rhaid i ni fynd â gyda ni ar hyd y daith. Felly i fi mae'n ddiddorol iawn fel allwn ni pan fyddwn ni a digwyddiad byw yn gallu hefyd creu digwyddiad rhythwyr neu digwyddiad AI, le mae yna bobl ar hyd y byd yn gallu bod yn rhan ohono fe. Ond hefyd wrth gwrs mae nhw'n dweud mi fydd yna ryw gyfyngiadau, mi fyddwn ni'n byw gyda Covid am gyfnod. Felly mae angen i ni sicrhau beth yw'r canllawiau yna, fel i ni gallu cael pobl yn ddiogol, ond dwi'n golygu bod rhaid ni ail edrych ar yn strwythurau phob dim. Felly mae cael y gwybodaeth yna'r data yn holl bwysig wrth i ni gynllunio'n yr hydref a'r gwanwyr ar gyfer gwireddu Steddfod flwyddyn nesaf. Wy'n am efallai nad Steddfod draddodiadol arferol i chi am i weld yn y dyfodol. Mae yna le i esblygu ta beth? Dwi'n credu bod pob gwyl yn gorfod esblygu. Os ych chi'n anos yn yr unwian, fe fyddwch chi'n angof. Felly i fi, mae sicrhau bod yn cenadwri ni, sef dathlu'r iaith Gymraeg ar diwylliant, a bod ni ar flaen y gad fel gwyliau, a bod ni'n gallu bod yn un o'r rhai cyntaf sy'n gallu bod yn digwydd mewn cael yn ogystal, bod rhywun yn gallu byw ochr arall y byd yn gallu bod yn rhan o fe ar ffurf avatar yn anhygol. Gwaith lobio'n dechrau fore dydd Llun. Mae wedi dechrau eisoes. Da iawn. Bethan Moses, diolch o galon i chi i'r Alban a ni at Cemlyn. Ble ers i Owain eich diweddaru chi nôl ar ddechrau'r rhaglen, rydyn ni wedi cael llon llaw yn rhagor o ganlyniadau. SNP yn dal i gafel ar fwy o seddi sy'n golygu bod ganddyn nhw erbyn hyn 40 thair o seddi yn Senedd Holyrood. Cofiwch wrth gwrs y nod iddyn nhw ydi ennill mwyafrif yn y Senedd. I wneud hynny, mae angen iddyn nhw ennill o leia 65 o seddi. Ar ôl methu allan ar rai seddi targed 2, mae'r arbenigwyr yn dweud bod hi'n edrych yn anebygol nawr y bydden nhw yn gallu gwireddu y freuddwyd honno. Fydde wrth gwrs yn golygu bod nhw'n gallu rhoi mwy o bwysau ar Boris Johnson ac ar Lywodraeth y Deyrnas Unedig i ganiatáu referendwm arall ar annibyniaeth. Wedi dweud hynny, dyw hi ddim yn amhosib o hyd iddyn nhw gyrraedd y rhif yna, ond mi fydd yn rhaid iddyn nhw gipio seddi allweddol sydd ar ôl a sydd i'w cyhoeddi o hyd gan gynnwys seddi Galloway a Gorllewin Aberdeen. Y ddwy sedd honno'n perthyn i'r ceidwadwyr ar hyn o bryd, dwy sedd ymylol, a dyn ni ddim yn disgwyl canlyniad o'r Llewyn Aberdeen o leia tan tipyn hwyrach ymlaen. Ac wrth gwrs mae'r cyfri'n parhau ar draws yr Alban. Rydyn ni'n aros am ddwsinau o ganlyniadau gan gynnwys 56 o ganlyniadau rhanbarthol fydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i'r canlyniadau terfynol. Enghraifft, rydyn ni'n disgwyl i'r gwirddio'n gipio seddi ar y rhestrau rhanbarthol, a hynny'n arwyddocaol achos hyd yn oed os nad ydy'r SNP yn ennill mwyafrif ar ei pen ei hunain yn y Senedd, wel drwy weithio gyda'r gwirthion sydd hefyd yn cefnogi annibyniaeth, wel fe allan nhw greu mwyafrif rhyngddyn nhw sydd o blaid annibyniaeth i'r Alban. Nawr, mae Boris Johnson wedi bod yn ymateb yn barod i'r canlyniadau sydd wedi cyhoeddi. Mae e wedi ysgrifennu yn y Telegraph heddiw yn dweud i fod e'n teimlo byddai'n anghyfrifol i gynnal referendwm ar hyn o bryd. Nad dyma'r amser i gynnal referendwm a'r teimlad yma yw os nad ydy'r SNP yn ennill mwyafrif, wel mi fydde achos Boris Johnson yn gryfach. Yn sicr, be bynnag sy'n digwydd dros yr oriau nesaf, mae yna ffrau gyfansoddiadol fawr i ddod.
ar gobeith yr SNP wrth gwrs yw y gallen nhw ddwysau'r pwysau ar Lywodraeth y Deyrnas Unedig i sicrhau bod nhw'n gallu cynnal referendwm maes o law. Ond i wneud hynny, mae angen iddyn nhw ennill y seddi ymylol yna sy'n dal i gael eu cyhoeddi. Cymlyn, diolch o galon yn Nghaeredin yn y glaw yn fanna, diolch i ti. A'r ffrae gyfansoddiadol yma yn mynd i danio'n sydd. Ydy o, Richard, bod Nicola Sturgeon falle eisiau pwyllo? Dyma sydd yn ddiddorol am yr holl sefyllfa ym Mhrydain. Ddaru ni gychwyn, a deud y gwir, amser cinio ddoe yn dweud, da ni'n mynd i weld sefyllfa lle mae gennym ni 2 plaid dominyddol wahanol ym mhob un o genhedloedd Prydain, a mae'r llafur wedi gwneud hyd yn oed o well nag o'n i wedi ddisgwyl gan dalynellu hynny yng Nghymru. Yr SNP yn gwneud yn ardderchog yn yr Alban, perfformiad rhyfeddol gan y ceidwadwyr yn Lloegr. Mae o'n ysgubol, da ni'n mynd i cael lot. A rwan, wrth gwrs, mae gennych chi'r dilema yma. Mae'n Llywodraeth Lloegr a Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol. Sut maen nhw'n mynd i ddelio efo hyn? Ydyn nhw'n mynd i chwilio am fantais pleidiol yng Nghymru? Ydyn nhw'n mynd i fod yn trio mynd i ryfal hefo Llywodraeth Cymru trwy'r amser, gan feddwl bod yna fantais pleidiol, neu ydyn nhw'n gweld eu hun fel gwarcheidiaid o wladwriaeth sy'n gorau cael perthynas waraidd hefo Llywodraeth Cymru. Nid o'n hendraid cytuno, ond o leia parchu'r manded. Dros y blynedd dwytha, da ni'n mynd i gweld parchu'r manded ynde. A rwan, ac ydyn nhw'n mynd i altro, dwi'n meddwl falle na nhw ddim ynde. Dwi'n meddwl bod nhw'n rhyfel parhaus. Reit, y canlyniad ola, rhanbarth canol De Cymru. Dyma ni. Cymru yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob plaid ac ymgeisydd unigol yn yr etholiad rhanbarthol, rhanbarth canolog De Cymru fel y ganlyn. Abolish the Welsh Assembly Party, 8,396. 8,396. Britain's Communist Party, 602. Plaid Gomiwnyddol Prydain, 602. Welsh Conservatives, 56,622. Ceidwadwyr Cymreig, 56,622. Green Party, 14,478. Plaid Werth, 14,478. Gwlad, the Welsh Independence Party, 1,098. Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, 1,098. No More Lockdowns, 1,298. 1,298. Plaid Cymru, the Party of Wales, 46,478. Pedwar 478. Propel, Wales Needs Champions, 5,552. Propel, mae Cymru angen pencampwyr, 5,552. Reform UK, Changing Politics for Good, 2,244. 2,244. UKIP, Scrap the Assembly, Senedd, 3,127. 3,127. Welsh Labour, 102,611. Llafur Cymru, 102,611. Welsh Liberal Democrats puts recovery first, 11,821. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru adfywio yw'r flaenoriaeth 11,821. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition 519. 519. Workers' Party 411. 411. Coulthard Alan Terence Independent 580. Coulthard Alan Terence Annibynnol 580. The total number of votes cast across the South Wales Central region at the Senedd election on the 6th of May 2021 was 255,837. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws rhanbarth canol De Cymru yn etholiad y Senedd ac yn haliwyd ar y 6 o Fai 2021 oedd 250,837. The total number of ballot papers rejected was 1,744.
Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 1,744. I therefore declare that Roedd felly yn datgan the first regional seat is allocated to Andrew Robert Tudor Davis, Welsh Conservatives. Dyrenir y sedd rhanbarthol gyntaf I Andrew Robert Tudor Davis, Ceidwadwyr Cymraeg. The second regional seat is allocated to Rhys Ab Owen, Plaid Cymru, the Party of Wales. Dyrenir yr ail sedd rhanbarthol I Rhys Ab Owen, Plaid Cymru, the Party of Wales. The third regional seat is allocated to Joel Stephen James, Welsh Conservatives. Dyrenir y drydedd sedd rhanbarthol I Joel Stephen James, Ceidwadwyr Cymraeg. The fourth regional seat is allocated to Heledd Fychan, Plaid Cymru, the Party of Wales. Dyrenir y bedwaredd sedd I Heledd Fychan, Plaid Cymru, the Party of Wales. Therefore, I give public notice that Andrew Robert Tudor Davis, Rhys Ab Owen... Dyna ni felly, dwy sedd i'r cydwadwyr, dwy sedd I Blaid Cymru. Felly, yn yr etholiad yma, tata I Neil McAvoy, tata I Gareth Bennett oedd o seddi yn y gorffennol ar enwa newydd Rhys Ab Owen a Heledd Fychan a Joel James, ac wrth gwrs arweinydd y cydwadwyr yng Nghymru, Andrew R.T. Davis, yn ôl ar ben y rhestr, a dyna fo yn hawlio'i sedd yn ôl yn y Senedd. Da ni'n dirwyn I ben. Be newch chi o hynny, Richard? Wel, mae'n cadarnhau bod mae'r dair prif plaid wedi cynyddu nifer o aelodau yn y Senedd, ond dim ond un buddugwr sy'n yna, sef y blaid lafur. Ac chymod, y peth arall o ran meddwl am y darlun mawr o ran yng Nghymru, mae llafur rwan hefo goblin o her o'i blaen. Nhw wedi cael buddugoliaeth ysgubol. Mae llywodraethu dros y 5 mlynedd nesaf yn mynd I fod yn anodd iawn. Mae'n mynd I fod yn gyfnod o gynni. A mae yna densiwn mewnol mawr o mewn i'r wladwriaeth hefyd. Gair sydyn, Cathy Owens o'r Blaid Lafur. Sylfaen dda ar gyfer y Blaid Lafur. Rhaid i'r, achos maen nhw wedi tan perfformio eto, rhaid i'r cedwadwyr adnewyddiaeth grŵp na gyda'r young guns yn dod trwyddo, a mae rhaid i'r Plaid Cymru gorffen ar y myrter lle maen nhw'n methu herio'r arweinyddiaeth. Difyr iawn. Betsan, y gair olau I chi, etholiad difyr tu hwnt, a lot wedi newid ag eto ran seddi ddim gymaint. Yn hollol, os di pobl yn meddwl sdim lot I newid, chi'n wrong. Diddymu, pleidles o blaid datganoli a mandad aruthrol i'r Blaid Lafur. Mewn teyrnas gyfunol sydd, falle lle ddechreuon ni bore yma, yn bach fel triawd y buarth, mwmw, meme, cwac, 3 llais unigryw a gwahanol, a dros yr wythnosau'r misoedd a'r blynyddoedd nesaf, ydyn nhw'n mynd I grafu, neu ydyn nhw'n mynd I gyd-dynnu. Dyna lle ni'n mynd I weld pethau diddorol. A lle mae'r arian, Richard, o ran crafu neu cyd-dynnu? Tensiwn, dwi'n meddwl bod gennym ni lywodraeth yn Llundain sydd yn gweld ei hunain yn nid llywodraethu di'r nod, ond ymgyrchu di'r nod. Wel, Richard Wyn-Jones, Betsan Powys, Cathy Owens, mae wedi bod yn bleser cael eich cwmni chi dros y 4 awr ar 20. Athon ni gwely do, nathon ni olchi a nathon ni newid, ond diolch o galon am eich cwmni chi a diolch wrth gwrs I chi am ymuno â ni drwy gydol ddoe heddiw. Diolch I chi. A dyna ni, mae'r canlyniadau gyd wedi cyfri ar Blaid Lafur wedi sicrhau canlyniad cystal ag erioed. Bydd Mark Drakeford yn sicr o ddychwelyd fel Prif Weinidog Cymru, ond a bydd o'n barod I fynd ar ei ben ei hun, neu yn chwilio am gymorth gan un o'r pleidio eraill. Ar ôl deuddydd o ganlyniadau ac o drafod, da ni bellach yn gwybod sut siap fydd ar Senedd nesaf Cymru, Blaid Cymru a'r cydwadwyr, bydd nifer y gwestiynau yn parhau gan bawb yma. Diolch am wylio a phnawdau chi.